អានឹងយើងត្រូវពិចារណាមើលចំពោះអ្វីដែលយើងនៅមាននេះណាដែលបនបានផ្ដល់ឲ្យយើងទៅត្រូវចេះថែរក្សាឃុំគ្រងវាឲ្យបានល្អណាពីព្រោះរបស់ដែលយើងធ្លាប់បាត់នេះមិនមែនតែទៅតែបាត់ឥឡូវនឹងឯណាទេកើតជាតិណាចោលជាតិនឹងស្លាប់ទៅអត់បានយកទៅអីទាំងអស់វាអស់ច្រើនជាងអ្វីដែលយើងខាតបង់បច្ចុប្បន្ននឹងទៅទៀតអញ្ចឹងបានជាពធនឹងព្រះអង្គឲ្យគិតឲ្យវែងតែមានបញ្ញាគិតនៅមើលកាលវែងមិនមែនឲ្យមើលកាលខ្លីមនុស្សតែកាលនៅមើលកាលខ្លីគិតក៏ខ្លីហើយដល់គិតក៏ខ្លីសេចក្តីទុកសោកគ្រប់សង្កត់ចិត្តនឹងទៅជាមនុស្សអាប់អន់បញ្ញាតែណាដូចជានាងបដាចារាណាបដាចារាធេរីកាលដែលនៅកំមុំនៅពេញវ័យហ្នឹងក៏បានត្រូវគ្នាជាមួយអ្នកបម្រើប្រុសលបចេញពីផ្ទះទៅនៅស្រុកឆ្ងាយជាមួយប្តីហ្នឹងទៅខ្លាចម្តាយពុករររឿងណាដល់តែបានកូនសុំប្តីមកប្រសូតបុត្រនៅផ្ទះប្តីចេះតែមិនហ៊ានមកខ្លាចពុកក្មេកហ្នឹងរររឿងប្តីមនុស្សរត់ណារត់ចេញមកណាផ្ដាំផ្ញើអ្នកស្រុកថាប្រដាប់ប្រាប់ប្តីខ្ញុំផងបើប្តីខ្ញុំត្រឡប់មកវិញដល់មកដល់ពាក់កណ្ដាលផ្លូវហ្នឹងក៏ប្រសូតបុត្រមួយអញ្ចឹងទៅប្តីមកតាន់ត្រឡប់ទៅវិញលើកទី2មកទៀតហ្នឹងមកអញ្ចឹងទៀតប្តីតាមមកតាន់ក៏ប្រសូតបុត្រតាមផ្លូវហ្នឹងទៀតណាដល់តែអញ្ចឹងទៅក៏ប្តីហ្នឹងទៅរកអុសរកអីមកពោះភ្លៀងវាធ្លាក់ពោះក៏ចឹកស្លាប់ទៅយំសោកពួកបាត់ប្តីយូរសង្ស័យតែប្តីនឹងខូចចិត្តខកចិត្តខឹងអាត្មាអញរត់ចេះតែរត់ខឹងរត់ចោលអញទៅរកថ្មីទៀតហើយក៏មិនដឹងទៅចិត្តម្នាក់ឯងទៅចាំចេះតែបាត់ទៅដើរទៅមើលឃើញប្តីស្លាប់ណាមួយយំស្ដាយប្តីនឹងផងណាមួយវាស្ដាយអាកំណត់ខ្លួនឯងតែគិតថាប្តីក្បត់ទៀតណារឿងប្តីស្លាប់នឹងវាຕົកដល់អាកំណត់តែគិតថាប្តីនឹងក្បត់តាមពិតប្តីអត់មានក្បត់អីសោះណាឃើញប្តីស្លាប់នឹងក៏រឹតតែយំជន់មកថែមទៀតពូកូនទៅឆ្លងស្ទឹងចរវតីនឹងណាកូនមួយຕົកនៅច្រាំងកូនមួយយកទៅមុនខ្លែងនឹងក៏ឆាបទៅបក់ដៃដេញសັດនឹងកូននៅម្ខាងទៀតនោះស្មានតែឲ្យចុះមកក៏លោតចុះមកធ្លាក់តែភ្លៀងមកយប់នឹងវាទៅជាទឹកហូរតបាញ់ខ្លាំងគួចយកកូនទៅអស់ណាអស់កូនទាំងអស់នឹងទៅហើយដើរមកបំរុងទៅសាវត្ថីឃើញអ្នកដំណើរមកពីសាវត្ថីក៏បានសួរដំណឹងពីបងប្រុសហើយនឹងឪពុកម្ដាយទៀតនឹងហើយសួរថាតើលោកសិទ្ធិនឹងគាត់សុខសប្បាយទេអ្នកដំណើរនឹងក៏ប្រាប់ថាកុំសួរអីកុំសួរពីលោកសិទ្ធិអ្នកឯងសួរពីអ្នកក្រៅពីនឹងវិញទៅតែខ្ញុំអត់មានកិច្ចការអីសួរអ្នកក្រៅខ្ញុំមានកិច្ចការសួរតែលោកសិទ្ធិនឹងឯងពីព្រោះគាត់ជាឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំអើបើនាងជាកូនទៅហើយខ្ញុំថាមិនប្រាប់ក៏មិនបាននាងមើលឃើញទេពីនឹងទៅឃើញផ្សែងកំពុងតែហុយនឹងឃើញទេថាឃើញនឹងឯងគឺផ្សែងដុតសពលោកសេដ្ឋីទាំងពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធហើយនឹងកូនប្រុសដែលខ្ជលភ្ជួរយប់មិញនឹងដួលផ្ទះសង្កិនស្លាប់ទាំងអស់ណាឥឡូវយើងមើលកូនក៏អស់ប្តីក៏អស់នឹងហើយម្ដាយឪពុកបងប្រុសបាននាងស្លុតចិត្តកាន់តែខ្លាំងឡើងនាងថាខ្យល់យប់មិញភ្លៀងយប់មិញតែខ្លាំងនឹងគ្មានភ្លៀងខ្យល់ដើម្បីណានាទៅគឺភ្លៀងខ្យល់នឹងធ្វើបាបនាងណាអត់មានដើម្បីណានាព្រោះក្រៅពីគ្រួសារនាងអត់មានណានាស្លាប់សោះអញ្ចឹងនាងថាភ្លៀងនឹងគឺភ្លៀងដើម្បីនាងខ្យល់នឹងក៏ខ្យល់ដើម្បីធ្វើបាបនាងគិតស្លុតទៅទៅជាវង្វេងស្មារតីទៀតណាលែងដឹងអីទៅដើរយូរទៅលបូតខោអាវអស់ទៅនឹងក្មេងៗឃ្វាលគោអីហ្នឹងក៏រើសអាចគោរើសដុំដីគប់សើចលេងអញ្ចឹងទៅហើយនាងក៏គ្មានបានថែរក្សាខ្លួនអីខ្លួនហ្នឹងក៏ក្រិចប្រឡាក់ប្រឡោះដោយអាចដីអញ្ចឹងទៅតែប៉ុន្តែមានឧបនិស្ស័យល្អដើរទៅក៏ទៅចូលទៅដល់វត្តជេតពនដែលជាកន្លែងព្រះអង្គកំពុងសំដែងនៅព្រះធម៌ទេសនាប្រោះពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងនាងក៏ចូលទៅទាំងអាក្រាតកាយដែរ
nè bò để sạt khơi chẳng trong từ đinh chân của mọi sợi cuột cuột để châu mao bạn bỏ ông thả ở niềng châu mao nơi bên nâng bỏ ông đại bật tây mê ta dạng khăn đến từ lơ niềng bật đá cha ra này dây đòi bè về cha đó sự tuân dùm bùa niềng bật đá cha tha mình đi bật đá cha niềng châu miên mà đặt đầy là lưu bẩn nâng máu sắp với nhẹ khuôn lấy mơ khuôn ấy à cái có tùm lẹng coi miền dịch đầy yên mà cả láng nè phong của bạn bỏ cả sai bỏ ấy ao rộm tơ của bạn cho tôi gặp phải một cung bệ đầm miền bắc phi bạn gặp tụ tham bảo bớt bỏ cho mà nói khi bỏ ông vì đi ở hai bỏ ông mẹ ơi con bảo sai đây say ấy nâng cứ tha từ vì đi bắt bỏ ở trong sầm bát tiệt sầm bay ít miền tầng ở sông bỏ ông chỉ tì bưng rồi bỏ khi bỏ ông bạn bỏ ông tra tham mình đi bắt đá trà niêng châu đọ đằng hàm sưu cho niêng công prui ấy ca để niêng một chút tạ thà quật ni hai pinh chỉ trầm trời hai tạ thà quật bất chỉ tì pưng rồi bỏ niêng mền nàng ban bỏ ông tra thà manil và đá trà tức phân ê để niêng thlọc sầm rõ đời xa rõ bỏ chỉ tì sở lành mà đong hơi mà đong tiệt mà đong hơi mà đong tiệt nô mình men tại khnông ca lấy lời đi lai khnông ca đã còn long tự hơi ca chiết na na còn niềng thọp tới sầm rọ tự phun này đời xa rọ bỏ chỉ ti sờ lạnh bật bật yàng ni tự phun này ấy lời ni tị tê niềng ai tự phun này đến niềng thọp sầm rọ khnông sang xa rọ bật rọ chiết chi anh này bờ bốc sờ rọ tứ tra ơn chiêng tự mà ha sầm một từ tiệt niêng cho rô khuôn ai chỉ tì bưng ba mặt đôi chân này niêng nừng dung to từ tiệt mình bên chọc trầm chiệt nâng tới chiệt mục niêng nừng dung dạng đi tiệt nâng hộ bạn đi say miền nên sẽ đạp chân tư thọ sẽ cái đây tục này về mình bên tư tệ lâu ấy bởi priệp tư nâng sẽ đây tục ca bị ở tây tư chiệt nâng về chân chia ngày lâu nâng từ tiệt chẳng về tư chia à tục ba triệu bon mà sần thức nâng ấy về tư chia tịch từ bình đến nè vì bồ tục nâng vợ ông priệp ơi mơ tới thả ca để thọp yum thọp bay bạ thọp prat prapi ở tây để chiết nâng nè mùi chiết tịnh mùi chiết tịnh mùi chiết tịnh nâng bột xong cho kia ra bạn này cái chiết tới vị trang chiêng tự mà sự một tự tiết nè tự này cả bao niên chẳng niên kết thả chẳng chiết đi với cái nào chùm nôn tịnh tập nó đi nè có vui mồ rô khuôn ai vinh đến mơ rồi bỏ quay để bạn hay vì mình từ bạn bằng từ lâu nâng hay dùng mà lâu nâng có vì mình men từ sẽ đai ở riêng cái lon từ hai vậy nè đến vì chuyện muốn dùng đời xa và đây chuyện muốn gồn chuyện muốn chẳng từ ai chuyện ấy dùng đời xa gồn chuyện này hay bên đầu tình chẳng tiết anh à cuộc tới miền gồn miền ấy trót prát prát từ dùng sẽ đai gồn chuyện một tí đó ở bàn mà dùng sẽ đai ở chuyện mà chịu bòn nâng tiệt thế nè chẳng bên tha sát lục dân mình nè nâng mình đang thật thật sẽ đai ấy để bật bật cọt nâng đến cả chiết ná sẽ đai chiết nâng nâng ấy rồi bỏ na chỉ ti sẽ lành chiến cái bọt ra rồi bỏ nâng tư thổ vợ ọt rồi bỏ nâng ru ọt ba nê nâng cái rồi tới miền rồi bỏ thamay mùi tiết sẽ lành nhà rồi bỏ thamay nâng mùi tiết đó vì ọt tiên tọt bật cọt bật chia tha à, vấy để thay sát lục dân chồng bàn bật bật cọt lại nâng đại bỏ ông anh đi tha bà la mốt vô bà la chua na với mình bên trăm tới luôn cùng dung chẳng mà nước dân với ọt vô lệ nè chẳng đầm bay ở ru chẳng pi sĩ đây tục để khuôn cùng phong tới chua bà tiền nắng với tôi tới rực rương à rương tục na mùi tiết để dân thọc lùm bà đến nè đôi bằng vàng chẳng còn bạp mà lùm bà đâu đấy phân ấy nâng à phnom đoạn rai phnom say say dân chlon cát ấy ấy chứ đời dân tục chuột tục lùm bạc mình tay chúng tôi dân đất à cả lại để dân lùm bạc khăng nữa nè đó là dân đất à cả lại lùm bạc khăng chia ngả vây để dân chuột pha chè bán ấy chứ ngả tục pha chè bán về tới chè tây à anh ấy về tới chè tây à dân nam mấy người đi còn tới chè ca Obama để Obama đôi vợ ông pro sạt lộn chứ cứ nơi bây để khơi sạt lộc chua bật tè sĩ đây tục nâng bỏ ăn lơ bị tục na để quạt nâng thọp thế sao ấy bị buồn màu
chẳng dân ai cứ lấy mơ thật tục đó chả ăn ốp bả sạ đó chả ăn để dân ai chlòng cạn ruồi máu chẳng tục bình tịch bình tuổi mà chưa bắn đấy về tới chỉ tịch từ bình đến tới chỉ tịch từ bình chẳng dân biên ắt thì phiệp lư gì đây tục nâng cục cường việt bản đến việt ta thà cục cường việt bản cứ ca miên sẽ tệ mà ở đây cục cường khôn ấy mình lúc không ẩm này tục nô nè vì pro sĩ đây tục xem xây nó là đấy đôi tì họ thầy dẫn bắt cô mùi à nâng bắt cô nó là nâng vì vì chỉ ca prat prat mùi hay cơ bản tay bởi dân bản thay sĩ đây tục đây mình lộ đây ca ca sẽ đấy à nâng tục tuôn mùi tiền nè vì miền tây ca khát bong vì miền tây ca áp ất bản nhà nè vì pro hà vậy đây về về plot về kho màu nâng Obama đôi dân đa plot trường đua lên chăng rư tha đôi chỉ dân đa thuyết ẩn luồng phụ chăng càng nghe để dân từ phơ to từ tiệt nó cứ bên từ đây luôn phổi rồi còn nơi đây để trăm nơi tận đăng rồi còn dùng sau dân bay tới từ từ rồi tất chụp ra cái đầm bay đa to từ tiệt đến chỉ vật bao giờ nó từ đào chẳng vì vật nó cứ chỉ cả đào phơi đến nè hay việc từ miền sọc kha việc từ miền tục kha miền kê sờ lanh kha miền kê sọc kha chỉ thầm mà đà ót miền là nam mũi miền thì mình đốt sờ lanh nhé đến dùng bay bây giờ mà sam phút có công miên cái sọp đấy đến bên này dây pi là o nè ná từ là o chiêng bây giờ từ tiết bây giờ mà put nó bởi cái lại mình tích mình tôi có bảo ăn mình miên mình tay sờ lạnh sọp có to viên nơi lơ chết mà nó mình đẹp chết thăm mà đà nè tại dân từ từ mơ phơi rồi bỏ dân để từ đào nó chẳng nè đến chẳng nè to từ tiết vì pro không bị phục lộn đi mình ai dân đào phơi nâng trâu vô ca tụ cà loại pin tam phơi bàn dân đào được cao để nà đến vì trâu miên mình la kha vì trâu miên cái lai là o kha chỉ thầm mà đa để dân nè đào phơi trâu bẹ sáu bảy chương miên được đáp cà pi vì phơi là bom đa chân tứ có ai chlom từ bàn nè nâng chi chấm nói để mà phê bàn lược lang đầm bay ở khơi thả chi vật dân nâng bạc bon bàn xong cùng ao mỏi chờ nè bắt để đọc bỏ những việc mình toàn bắt ở đây đây sầm bắt bon bọc cô lao từng sông này vì pro sầm bắt mà nô nó cứ chỉ vật để dân miền này để chỉ đọc bỏ sầm khăn nè vì pro dân mau bắt đây từ tây mau nó cứ thay dân ở bàn spear ấy mau bị chuyện môn mau đấy cứ dân trâu bọc cọp một đọc bỏ trâu phơi prang cát cày nè cứ thay luôn rúa đọc bỏ trâu để cá ở tây miền cầm đất nè bỏ ai bị nè ai bắt băng phần được cầm đứt nó cứ về mình chạy slap lên nè apamate apamato amatang và tiếng apamato mà chỉ nói và tiếng vào hôm nay chẳng dịch đây apamat mình đốt về và hết cứ thật đôi chỉ mình đốt slap từ hai tại mình đốt minh apamat cứ chỉ cà rùa nư ở cà chỉ định tôi chỉ ở chỉ vật từ nâng cổ đâm mà cả tệ mà ở đây là bọn nè nâng nâu ruo nâu chỉ mui mà nô đòi cho hơn tiền để thời dân miền ở bát lo lo miền xây để chỉ bị xe nằm bởi cái ban sọc ban sập bay cái nước ở lực hơn bịa dân tuôn miền kê đặt nằm cái ấy ban lo ở đâm mà cả tệ dân nâng nâu ruo nâu chỉ mui nè khăn cào nâng đến nè hay mui tiền đến sầm bạch mui tiền nốt cứ hai thà bạn vô kẹ sầm bạc là đường sầm nàng đứng bên bên che thể miền đấy nhé về từ miền bạn vô kẹ sầm bạc mùi tiết bạn vô kẹ sầm bạc đấy phải thà ca bỏ co chi diếm trầm trời đến mình bên sầm nàng trời cao chấm bù nẹt chân lên nè đến nè vợ ông đại nhảy thà út thà ta vân thật tê thật nèng trọp sầm bạc nâng cư nâng trái cát láng chùm bố nẹ ná đại miễn dịch đấy chia diêm ổ xa hạ mình lẹ bong cách ca nghe nè ổ thà ta nâng cư thà cờ ba ơn cả ta nâng cách ca nghe vân đại tê thần năng nâng trái rộp trọp sầm bạc bàn nâng vợ ông ọt miễn thà ao dân nâng trái bong tròn vò co ấy tế cư bút thà ổ vạt nâng cư cư bằng hai nhầm bi sẽ đẩy chia diêm để tràn của vị nia để dây tràn ắt bị giao vị nia nè bằng sầm đai không para bảo vệ sốt chẳng nên nè để tràn mùi để dây tràn mùi đằng nè ắt ruồi mình kết prang prai nè chơi chơi ô mình miên khna khna anh khăng tràn sầm đai nhà kê khơi ban hệ thô từng nâng mình chia co lý án nằm ở khọ khán khát khôi bị giao nè cứ chỉ ao va tuôn miên priem bản đáng sất để ao prang prai từng ắt từng cá bảo vệ thô cả đôi khnì ắt miên rừng chơi lấy ai chơi nè kể lại ban nè chơi chơi kể lại
nè đây tầm muộn ọt ngơ bay nâng ở nâng lâu phẹ để cho chuẩn bị nâng tầm này còn ở bị chăng chỉ môi nâng ở nâng để nè nó dân khơi nẹt kha can sơ rư của hốt đòn nẹt bu ấy mình prom riêng sôn mình prom thôi cái ca ấy sắc từ wing chill từ lọc chill à nó cái chỉ riêng rồi bỏ bọc quần ở ban yul để ở ban sắc xa ta một qua tập bỏ ông ta từ đầu bỏ bỏ ông ta thôi ở mình chill rồi có thôi ở mình xa nè tam bất ca pro để bắt tam ở ban nó người tôi ta mình nuôi xa nè bờ mình ở xa nè sùng bay từ sân lưng của ban lọ đấy nên sân lưng của ở ban lọ đấy nên đôi dân ra xa sân ấy chẳng nên bậc chớ là xa sân ở bờ thì sọt bàn ấy nè về tôi từ phơ cách càng nghe nâng trai hay về mình bậc đệ tử không ca bao bậc chót bậc lâm nè đệ tây mình kết thì che thì chọn sưu hay ban sân là oi nè về tôi thì càng yên nâng là o phong đà nè thì bây giờ để xong thì sầm nắng các bạn thấy dân từ phường ẩm bơ crop xem xin bây giờ khó chịu bám tới cho bao kê tư đó là cái tam toán sầm nắng về mình tam ca để dân và cài câu hỏi YouTube cũng tại ở liệt nè tại càng nghe để trâu nâng ấy cứ chịu buồn đập ra anh đã về chia để cà má để tạm miếng kẹt là mất tạm miếng càng nghe để prasi trả tô hết rồi cà và bật chi diêm để mình miên tô mình to từ nâng chấm áp từ nâng vị đây từ nâng sel để dân ban và bật ban thuê nâng ấy mua thà chỉ ông bỏ cọp mũi để nó bị dân ban sầm nàng để nè nâng chẳng hay chấm nói mũi tiết cứ ca là sầm bạch ca là sầm bạch nâng cứ vi trư ca pê về lìa dân cao chỉ mình nuôi hai miền ở vậy giờ vậy cột còn hai chỉ diêm trai gái có bệnh tái cả lại thì sạ kha sầm nàng nâng mình phò đòi dân thế thì họ được dân cao trong sầm ấy bồi bồi ấy chân tới là nâng chung ta ca là bị bắt à nè sầm bây dân không thưa trai tham thưa là o bệnh tái nơi ta hô bò bò chứ nè anh nâng về trai ca về về lia trai ca cả lại thì sạ nâng một đòi cả là thì sẽ một đào tới dân miền này bây giờ bây sập máu với tập bàn ạ ưu tiên họ đôi sầm mây để nhận nhiều màu đi hai nơi sọc khmer nó sầm mây cho nằm cài bấy kỳ thừa vị thị bỏ cho nào nâng à chẳng ca nâng ấy nẹ na ơi thì che ông lê là môn phơ chìa interpreter vì nẹ bỏ ra đất ban lùi sầm ba ôm chẳng ai nè class art com riêng bị môn máu từng tụ com riêng từng rom từ riêng ông lê chết cái ôn tạ từ quen nhỏ nè đó ôn tạ từ quen nhỏ cái ta ở chỗ thuở ông ca xem cái đồ trầm nè chết computer com từ riêng computer đây nè nè đó là cái riêng computer cái thằng đó nè miền sinh nhà bạch khu rồi cái là hột cái nhé cà phê với lẽ nâng mong pi việc khoa phải vô kẹt sầm bắt bị môn máu vô lẽ vô lẽ nè ngay và bây giờ kẻ sầm bát nó bị miên sáp bị muôn máu đòi bê cao na mũi để kỳ trừ cá bực anh ngay hạ thạc cao đòi prom bị liệt đòi prom để chăng sầm nang để trừ ba nó trừ bọc cọp để cao từng buồn nâng thì mũi cứ cao thì mình nuôi thì pi miên ở vệ giờ vệ cục cron smart ở đây cục cron thì bay ca và bật càng nghe để trừ trầm trừ mình rồi kia chỉ buộc luôn ai nâng nẹt đất tí thì bay cả lại thì sẽ đòi prom sọc nâng son để pi chẳng tới anh đứng co sầm rạch bàn nơi từ miền chẳng nè hãy mà bắt đầu vận đăng hay chả đang bọn nó chẳng sẽ đạp đi thôi ấy tiết nè năng ập rụng chết đó nè ập rụng chết ập rôm nâng ở về can đặc khăn rồi gọi ập rôm ở về slot khăn để nâng ở can đặc phô độ phong là o nâng à chấn à rương thuê chặt nâng cầm ao chạp khăn à nâng đó là dân kịch về nhé mình được kịch về kịch ngày dân từ khơi bầm non để đợi như vậy ngày tiệt bọn hoàng chẳng rừng để nhận được tay khác kia kia này dây tha ở dân ấy nắng chương cá kia trong ở dân chư chẳng á
cái chân người dân chư cái chân người dân lục ba được cái chê dân à slap với dân vẫn tam bơ bên tôi slap đôi bia cái thai ná vẫn là khẳng mình đấy dân khẳng ấy nâng ngày vừa cọt vừa cái chê trâu mấy công chê vào đây cọt ở thưa vừa thiên địa thưa vào đây được nâng chê lục bòn vừa thiên địa thưa vào đây nâng hào chân tử nó nâng nâng à sạch à mình trầy chạy tới từ ở nàng tam bất dùng mến từ lớn mót nét được tí thà thì để nè vận tay bờ thà kỳ chê máu tam bất nét để cao tốc nâng nét để kỳ thà ở dương ấy nâng kỳ thơ mình ở pin chật dương để cao chia ba đấy nâng cứ thà mến thơ ở dương khác là đọc bọc hàng cái đó cứ cứ sùng khăn nó cứ kỳ kỳ trong plon sẽ đấy sọc bao dương nâng tam đòn nè khá nè cứ thà kỳ mình trong ở dương sau kỳ mình trong ở dương sờ bay chân tư ở đi bà sân bà miền nè bà tôi chỉ mình chạp tên mình thọp chụp bà tết có việc ai miền không sống cung mà nụ tư tư chả ra hơn chân nè hay đầm bay xịt đấy sọc hoang anh đi về chặt năng về mình sơ khăn về tôi để bẹp quan dừng điệp chom cua xa trừ tiếng sầm đầy trừ càng nghe trừ phong và thay dừng điệp chom từ về khó về toát về cả rương nghe cục rồi nghe chặt năng nè chẳng bàn được nông cầm cua xa nâng cả na dân ban điệp chom từ tới về miền nông thôn hà tha bò để sát chỉ ti sập bay nè hay à qua chỉ ti sập bay nếu không tiệt nông sập bay như điệp chom lõ mơ chẳng tới chặt nông vật sẽ là cả na tiệt điệp chom mình sập ban lõ chặt nông có việc ốc và mốc tơ ta mà quay để dân bờ khơi nâng vì pro chất vì tham mà chết nơi hàng khăn ấy có phần tay việc tao cũng chỉ mùi nó độc bó kháng hàng cà rồi đấy tăng việc tay cà riệp sầm rùa cha rồi đấy riêng ba nhà ha khăn cua xa dương kha mình tay ở nhà đất tây đăng cha rồi về tê thì bị xe riêng bữa đây riêng bộ buồn ấy nâng nè cùng tịch tịch thở ô nhớ bộ buồn khi nhom nó bộ bạ đó là buồn nhom nó cay đó là nhưng mà tịch thở buồn vậy vì đây thêm bộ bạ đó là đau một chỗ te dân thế nè đây dân chơi đình dây tới dân trâu đăng thành nữ chung vinh chỉ vật dân mình bên sọt tai miên mình nuốt trong người dân và xa còn ba ấy giờ lấy nè chuyện cá kia nhìn dân tại một dân có bình tái khăn cầu dân kia mến nhìn nhầm chỉ mùi dương thế thì mình được bếp chứ đây hú chạy cho mình là bà rít bà thaym bên tay dân trong miền con là gian là bệnh rương na mùi để dân đọc sai mình bán dân trong miền con là gian là bệnh na mùi để dân squal small trong nâng kia ai để dây prap đầm bay ở cái chui bình thu chui bình thu dân chân bàn ca sẹp cục con là gian là bệnh nâng sầm khăn nè hay chân mình hà rương mình bên chết để prap đo nè để tay cục nè đây cứ dân miền mình đốt bị xe rồi bỏ dân sầm rạp dân để dây prap vừa rương kha dân đọc sai luôn ấy mình ban có ăn dây prap chân tới có chui chú ý dân nâng ban sẽ ra bài chất chân tư đến hay mất để dân ai tục chất ban mất để dân ai để dây rương bán dân chỉ nằm mừng chứ bởi họ thấy dân miền rương ấy bảo ba chất để dân nâng dây phạm có tớ có chú ý bởi dân bán thú nâng à rương dù mùi bởi đây ấy dân thì họ hay bởi thân là nà dân dây phạm với chất dân ở căn là khăn thái mà nâng mệt này nâng à bởi thân bởi đây có nhầm không bởi thân bởi đây có nhầm đá à bởi cái đá của mỗi đám bay ở gì nâng à anh chụp dây bẹp mình này thầm mà nông nâng mình bên chui xìa bao giờ nghe mình này thầm chui thơ dân ở chư giờ lấy giờ thầm ấy nè mình nước về miền trăng mình nước lá châu chất ở bà thèm nâng à ở rư cửa khang bỏ ra bên trăng đây thôi buồn nẹt đào tổn nam bàn nè ai đó mình đã nâng chơi nâng ấy có tại ấy nó tròn bán nếu toạt ngọt ấy mà đừng chăng chụp vậy phạm về đường ấy sao cứ mà đừng đứng chặt thôi ở dân miền mấy mấy đâu chặt đứng ở can té khàng đến nè dân mình nuôi lợn đứng dân bà bà ru đá có bệnh thái dân con này chỉ nằm chăng vợ ông con này phạm thả ở rốt con là già nằm bệnh nè chẳng có là gian là mệt nó cứ tham bên nó thì dân stress rương ai mua và bà chặt rương ai mua thì dây bạp quạt tới quạt ai phải dây phải vô chân tư ơi ơi à ca để dân ọp sọc chán ơi mọi chị ọp sọc tịch rứa thở ọp sọc tịch tịch tức tư chị bạn ọp sọc lâu chệt nè vì ai miền để mình được bạn đang ai miền mình sâu sầm bố đôi mình đôi chạy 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 score để chạy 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 score nó chả nè
ư sọc cái ư sao cái ư đó sờ bồ ấy nâng sờ bồ nó sọc cái ư làm bạn to phật ra tao cả tao tao sẽ đạp thua tao cả tao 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 chôn ba tao cả tao nâng sờ bồ việc nâng trả nè để nâng cái hai thà mệt mệt plom rồi có mệt đèl lo tề mọt nè mật mật nâng nực nông bảy đọt lê đọc đọc bổn buồn đến mùa sang kia là cả số đấy nhận nhom mơ bọn phải bị mật mình lo nâng mình chờ này mật lo nâng có chờ chân đầm bay châu tụi đó ca sọc ngọc lời chất nâng ca sạp cụm mật nâng sầm khàn nè nè đầm bồn là nâng sông bay nè buộc là nâng ọt đắng sầm mây bọn nè nè nếu chỉ mũi nâng bệnh sầm sam bốt sẽ đáp ọt đăng tật luôn ai miên sầm nàng đã tụ bánh bát khăn sọc ấy khơi khơi bệnh sầm khơi bệnh sầm nâng cứ tổ anh ba màu thua thua cái lại ní bẹp bẹp ngọt bạc bàn chứ mà đã thua chẳng bê đè bánh bát châu tụ chăn bệnh sầm sầm nâng cứ kết thả dân nâng tụ xong bệnh sầm bốt một thua thua nơi cái lại ní nàng mua mây cái dạ để bị khẩu nâng từ sông an để nhát bỏ ông ha mình để bị khẩu nè cùng từ ấy bị bồ hay lời nín mình miền bị khẩu nà đất tây nơi chỉ mui tật hà của tây chạm miền bị khẩu đất tây máu chạm nè từ cho ót bồ mình đăng thành đâu chết bỏ ông nâng về ban sẽ đáp ở quan lo lo ót ót yul để ót yul có thắng bỏ bật bỏ ông này lục hai nhân bỏ bật bỏ ông này chậm ra này nhưng bỏ ông nâng miền cạnh để trâu thưa nâng miền kỳ lê chấm này bọn ông ok để trâu thưa hay xong bọn anh nhạt xong bay đòn bọn ông ham bay đòn xong lực cao tiết bọn ông lên khọt chân bên này kịch thả trâu tế tứ ở đứng xâm lân cao cua cho nè hãy đòn chân tứ mua là hai để bọn ông khọt còn miền này hãy bọn ông khọt hãy bài tư chi mình khọt ở đây là hàng cá của miền này đây đầm bay ở bị khọt đang đăng luôn ở luôn này không phải đặt cái thá bị dồi thả pro san ba vụ bọn đăng ấy đăng thà bị khó nâng tư khi miền ban bị giàu vậy thế tư cái lại càng là cao tràn lan này vấn đề bọn khọt nâng cứ đầm bay ở bị khó nâng đăng thà rương đăng hai bàn chỉ bọn khọt tại bờ bọn khọt đặt khát thà mình ở tới bị khó nâng nâng miền bị cha từ thầy bị giang tiết thà bọn nâng chọn ở tới kê nơi bầm ra luôn nâng này mình kết đo kê sao nâng kịch cái lại nâng canh để bạp thường nguồn chân bạn bỏng bà lên nâng đó bê tư bê đây chùm ra anh xa mà thị đứng biên bạn xa ngọp nà đến bì bù bì khọ nâng ca bì chuyện muốn thọp sau đi chỉ sẽ đánh nâng nô cô cái lại nâng nô cô bị đám cái lại bì xoài nâng bì bì đi hỏa tư nâng có hạ bì đôi chức luôn anh chỉ sẽ đánh tích tức khơi xây xa nông mô rôm thoa dân tụ cát ca bà rìa kẹ cát là tích hạ bì đôi chức luôn anh chỉ sẽ đánh khơi kì nông châu mô bì chìa kê tôi xâm lắp đăng luôn mà quên máu và đăng thọ ô cha nè cha men chẳng ai bạn bỏ khọt anh bạn tập lọt rồi bỏ ông quên chẳng vì khọ năng ấy mình bạn đăng thả bỏ ông chỉ có lời gian là mất đo bị xe để ai đo nơi ở bây giờ bây ban đo nơi ở vạt ban ở bây giờ ban ở đằng ban tập lọt từ quên từ sẽ đạp ở vạt tới ban bỏ ông trung sầm đai anh bị thua ập rum chẳng tư đến thua để thua ao yên tri mình toàn chắc là ở chắc là nó à bảy ba ca vậy nên cứ yên tri mình toàn chắc là ở chắc là nó cứ tì mũi nó cứ ca sai cục chỉ mũi sai bờ rồi nàng ai đến còn lại giờ là sai bờ bàn cáo cứ miên múc chú rô sai bờ rồi nè nó cứ chưa cần lấy để dân năm chất cầm nết dân nó ở ban sóc ở ban ngọc đến ấy biết sai bờ rồi nó miên cái đó là chơi dây thua chơi pro chơi ơn nó chỉ sắp bỏ ra bất bỏ cót có thể đài dân trâu mơ tiết cứ tha nơi chỉ mùi quát nó dân ban sọc chặt đài thì tề xung bay thì than lập bay lập ban dân na bỏ cái này dây bỏ cái bỏ cho lấy dân na cả đó chứ sắp sắp nơi chỉ dân dây tạm kì ở dân nó từ lượt lượt tạm kì ở dân đài tới ở nó mình mê nè nè có chỉ mình đốt xong xong rương xong rột đài nè bởi thay dân khuất này dây đam kế có nâng bởi miên bia bằng vai tổ rô ấy mùi đầm bây có mỗi chật dân nâng đốt tổ rô à ca khăn chứ ra hình nè mà nu plom nó bởi đăng dân dây đam kế ư chẳng mên ư chẳng mên ở dân can đồng phớp nông ca này dây đam kế nâng tự tiệt
nè tại bờ sập bờ rò nắng lư dân để dây ạc rọ bị kế mấy ban đấy tụ cam cam chơn kế đấy có vận tải ở dân bị cha rồi nè ở khơi để sạch được lại nắng miền cam chỉ bạch chay miền cam chỉ hai chân tư chặt tụ thật quạt nắng mình ban đăng để xa quạt mình ban dồi thu ấy chân tư nắng đầm bay đọt chặt dân nắng ơi ơi kia trên bị ca bạch can để vì pro nó không bị phục lâu nấy ở miền sạt lâu nam mình nè để dân cua bạch can đấy để để dân kết thành đi để dân cua xóm để nuôi dân cua khăn năng mau bị ác cả tệ rồi bao giờ nghe tam bên bởi dân kết từ đó bầm non rồi bỏ sạt lột nên cứ tha mình miền sạt nào mùi thừa ở dân khăn ở dân trong và ha ở dân trong biệt biên nuôi thế đôi chuyện này không có sốt mối và ông sẽ đấy bót bàn tuôn mê bị khó tặng lại ông bí tụ tỷ dạ à kia tạ vị này dạ sốt nâng cư chi bởi sốt đầm bấy cầm chặt băng nữa dịch đây khăn cao trong bố sạt lột nâng ảnh ao bị cha rồi nè cha ơn đến nè tí muối cứ bây giờ đây bọn nâng ao sầm lăng mơ lên chè sầm lăng mơ sạt lộ khla nâng lọ tè mọt nó lọ tè mọt vấn tè ông bơ có thừa cọ nè lọ tè mọt vấn tè thừa cọ nè ở sầm tô thừa lọ tè mọt cọ nâng tí muối nữa có thuê ấy ban ca tầng ốc bằng mọt có chê bà chào tầng mọt ấy chân tờ anh nâng bà sợi bọt nâng ai mơ anh chê ai mơ thả đô chía phị khọ xóng đài trơ ca cảnh nạt vô một bạc chỉ vô bà bạc đà tớ có bà tè nâng cảnh nạt cơ tộp mùi cảnh nạt cơ tộp mùi bì mẹ gà lại phôi bì mẹ gà lại mình toàn phôi chân gà lại nạ phôi ở hai chào vô cái lấy để nơi lọ nâng cặp vô máu để chỉ vô prá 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 chân mình đây là không mình nung nâng ở phục phạch mong ảnh mình này cứ vì ta anh tệ khoa ní hình tích khoa tệ nung hình tích mình ấy chân mình ấy nè mình là nát phục phạch ấy ờ thế để chân mà thà rô bộ phôn cả đó bờ rô bộ phôn lọ ít cho bất chưa cầm lọ ở môi chỉ vật mình ấy nâng à nè ta ắt cho bất kỳ cái lo mà chỉ vậy đấy miễn là nè ắt cho nó với từ từ cho từ đây cho từ đâu khai hơi đến nè chỉ tham mà đà nè chẳng mà than nè kháng cọt cọt nâng thưa thưa lõ bên tay bịa sầm đấy cọt mình lõ nè bên tay càng nghe ta cọt thưa ban bây giờ nè chẳng kỳ ao vua cái lại càng nghe nâng vô máu đầm bay chỉ đặt là cắt trao là bịa sầm đấy mình mình là o hai chênh để đôi hai sủng quất để mình là o chênh chẳng nè ắt miền sĩ đây khăn cào đấy chỉ mùi nắng bịa sầm đây mình là o nắng tề nè hay bọc con mà bay tiệt nốt nị giấy lò có phần tay vừa cọ chẳng á nị giấy lò nâng à che và đau che ấy nâng à nị vừa che thuộc ban sóc bằng luôn ấy vừa cọ nâng à vấn đề bên là nát phơi tam ban bây giờ nó còn giấy tờ vấn đề có ọt phơi tay là nát phơi tam ban bây giờ chắc bọn ông ở vô sầm đây là o nâng mới vô một pro để bạn bảo nè ông pơi là o rồi bỏ kế cống phơi ta hai chào bên ở dân khăn ấy cứ thay ở dân từ sầm lần mới sự đấy là quạt phơi ạ cọt được luôn quạt cọt bạp được luôn quạt tại bịa sầm đây quạt tới dân vô một pro để bạn tới dân nâng ban sĩ đầy sóc được luôn giờ đến nâng à chẳng bây giờ sẽ đầy bọn nâng ao sầm lần mờ lần chẳng á sầm lần mờ lần chẳng nè hay mùi tiết mà nô nâng vẫn vẫn nâng một bọn priệp bọn priệp thả đôi chỉ sát tức để biến trọ để biến trọ nâng nâu bị lờ hay dân trời ca vô tức sát nâng ánh chân dân cùng tơ chỉ mùi nâng tức á cùng tơ chỉ mùi nâng trọ dân vô đây về cho năng chân tới on phật tử thế đấy bất chỉ khởi tức nơi hàng cào mà nuôi dân chân này nè bây dân mơ tại trung thế hàng cào tới dân ở khởi thì đây là bọc quạt để chư cá lơ bịa sập đây khla nó ọt lọ cay bị ca khla khởi ọt lọ bất tư biểu biết là cả lấy lọ mà đông chẳng đè chẳng men đừng men đến nè với nơi từ miền sịt đây là o chân bờ quạt vía cọ từ là hốt su su thật ta cọ đầu chỉ mùi cua xa cọ mày cả men đấy nè còn nơi chìm bụi sừng cung mày cả còn nơi miền cồn miền bồ bồn còn mày cả nè
nâng dần đến thì ở đâu chỉ sẽ tự chân ở dừng viên à na cọ cọ trên tới sầm lăng rô cả lại lò giờ tự nâng màu mùi tiết mà nâng nâng cai cọ cọ vị cha cọ cứ sầm đau từ lời ca và bật nắp lời cai cọ cọ phơi vị cha nâng cọ cọ à nâng đôi chào đôi ấy dân đôi tha vì à cọ cọ rương có phần tay nâng miên chất lo mà plate đây nâng chết sẽ lạnh mai chết sẽ lạnh ư mà plate chẳng đá chết sẽ cua cô đấy chẳng đá nâng hay chết chui kia mà đo mà can tịnh tôi bên là chuyện thôi mà đã dân kinh thần là nâng ạ à, mơ cả lại bịa có ạ à, cai bị ca có ạ à, cọ à, nâng lúc ai dân sầm lăng mơ bộ cô nâng đô chỉ dân đa khăn nông chôn nọ bạch đạch sĩ gia nâng thầm ở đá nơi tí đi và bạn điệp thiết bên đầu sọc mai dớn đôi thật việc bằng để cầm bay được có cô chọn nơi khai và xá hãy liền lẹ mất tức về một chỗ không nâng mình đấy nâng à, hãy đo từ khai prang và đó tức nông thật lộng nó về rồi là dân bản thân thì dân vô đây từ từ có bong vô mau chung chung tay mà đó lọ dân tự dân thân nôm hãy ôn chụp cung lút phật thật lọ với nhìn nhóm nâng à, nâng à lút nâng à lút cho cung ôn phật mà kệ tức bất chịu bán sao không có khả nè chân mình nu đây là cọ tiền pleasure cái cọ tiền pleasure với chép với dân sầm lăng mơ mà pleasure chân tới ắt đăng tham miên sẽ đầy lọ lại nè tôi tay bị nứt hay thnom mơ à nâng tập khởi thác về miên cùng miên sẽ đấy lọ khả nâng à à hơi pro sân bao à cọ tiền cai tiền với cha tiền chặt nâng đại cực trâu sọ à cọ là hô đó nó hay mơ mấy cọ khởi vì cha là na rồi sẽ đầy lọ tí cọ khởi này anh nâng lục ao ấy ôp má đôi chia mình nuốt mình nét đại miên chùm ngứ hơi đa hà đau luôn đầu trung lục má hết hot hot biển ấy giống gì nét miên biển gì nét miên chặt căn dương khơi mình nuốt đã cùng sót mình nuốt đây hot miên ấy sao dương miên từ khăn cào quạt đấy miên tay á anh nết dân nam mấy ca để dân cái lấy khơi mình nuốt đại thua à cọp pin luôn hot miên sẽ đây là sao đôi chia mình nuốt cùng sót lâu ngày dần đến vì pro mình chăm bách nền nào tục đoàn tiệt tục quạt thế dịch đây à cọ nâng rum khuôn quạt chết nè hay ở chỉ vật tới bên nâng tới tam dịch hà cam bọc quạt trâu thề độ thề ấy nền nào từ chui quạt bàn để chắc mình nuôi để thua căn thế à cọ cứ căn thế à đất từ bên thế mình nuôi thua lõm bàn đất đấy cùng nuôi lõm bên thề nó rụi nát mình chẳng nè nâng đừng nuôi chia nia thầm mà đá mình chăm bách đất đấy là đất nè cho học quốc mình chẳng thì hỏi nó vô này tích thật mà căn trường để chọn cục cho nên là có nên miên tục cứ thay ông bơ ạc rõ nâng đừng nóng bộ con nút từ căn dịch đấy ạc rõ nè dừng bạch đã tình đi ở cả chuyện nà nà ở bên chạy ở bên chọc tiến tới về trâu hai tên về trâu tới tư hai miên là nà thua ạc rõ ấy bật nà xong rồi chọn cục ấy bình là thật chạp bán rồi để chọn cục nhân anh nâng chẳng đến chẳng mình nuốt để miên thể dịch đây à cọ nâng ở dương lực chất ở khu vực tha mình nuốt nâng khâm yên ấy vì pro chỉ vật nâng đôi chỉ cả đào pleasure ngày dương ấy ọt mình cha tự thế à nâng đôi vùng vây pleasure nữa mình nuốt nâng tầm miên mình cha tự thế đôi mình nuốt vùng vây pleasure hay mình nuốt nâng miên miền nè ọt chết đập kê bây giờ mình nuốt nâng đôi chỉ tu đồng thọ mùi dạng nguồn pro miền nè nâng cứ chi ẩm đấy đó nguồn hay chọp chuẩn bị không nông cam mà côn khăng cai mà rối chả năng đôi chọp luôn phụ thiệt chỉ mũi tu từ nô nguồn thì bị quen phơi thì bay phong phú mệt chọp chọp nâng à nè hãy mà nuôi mà đẹp tiết cứ lo tiền cái lo tiền về cha lo tiền chặt anh nâng cứ sầm đau đau bệnh hay nà sọp từng lại tay dương cọp bệnh thôi chẳng ná tha anh ấy ở miền thôi chẳng bệnh tiệt tới bệnh anh đặt lộc để con để chia đặt la tây o khởi thật lộc nâng chia mình nốt để miền tì bằng hay bôi chia tiền tới nâng chẳng để nâng bọc cô pram pu ở lỡ không lộc nấy viêm đại miền bọc cô là cái bị đăng tiệt tới về miền tập năng vấn đề tăng phần năng nâng ấy có miền bọc cô là mới cua ở dân tròn cùng đống tròn phía bế về địa đài để nè chân dân cùng chào đến cùng chào thờ ô nè căn bộ sa sơn nó chluột được khné và ông bên đây về địa nó chluột nè đấy ở thế đến và miền thổ ở chơi chluột khné đây nè mở đôi chỉ bị khẩu cao sam pi chluột khné anh chăng
ព្រះអង្គផ្ដាំទៅផ្ដាំតាមព្រះអរណន្តធម្មនាភិក្ខុទាំងឡាយកុំតោះតែងគ្នាសម្មគីសម្មគីអនន្តបោសុខោផ្ដាំទៅ3ដងអត់ស្ដាប់រហូតដល់ផ្ដាំតាមព្រះអរណន្តផ្ដាំទៅព្រះអង្គផងឲ្យព្រះអង្គគង់ឲ្យស្ងៀមទុកឲ្យខ្ញុំកណាលេងគ្នាអស់ចិត្តនឹងឆ្លោះគ្នាឲ្យមានរឿងអីធំដុំរឿងទឹកប្រគន់សោះមានលោកគ្រូ2អង្គគ្រូមួយគ្រូខាងវិន័យធម៌គ្រូមួយទៀតខាងធម្មកថាគ្រូខាងធម្មកថាចូលប្រគន់ផ្លេចចាក់ទឹកចូលលោកគ្រូមួយអង្គទៀតចូលទៅឃើញអញ្ចឹងតើអត់ចាក់ទឹកត្រូវតោត្រូវបាត់ទៅគាត់ណាបាត់តូចមួយហ្នឹងចេញមកវិញអីណ៎ឯងអត់ដឹងមកហ៎ណ៎ណ៎នៅសល់ប្រហែលជា3 4នាទីទៅអស់ខ្សែណាអឺដល់ចេញមកវិញយីណែឯងអត់ដឹងត្រូវតោសហ៎អូខ្ញុំកណាភ្លេចមែនចឹងខ្ញុំកណាសំដែងតោសចេញតាមពិតសំដែងតោសចេញចប់ហើយណាប៉ុន្តែមនុស្សនឹងមិនព្រមបញ្ចប់ចូលទៅនិយាយប្រាប់ពួនសាសខ្លួនឯង500ណោះលោកគ្រូនោះបានតែមាត់ទេបានតែទេសទេប៉ុន្តែត្រូវតោសអត់ដឹងខ្លួនអញ្ចឹងកូនសាសនឹងមកនិយាយជាមួយកូនសាសខាងគ្រូដែលត្រូវតោសមុនហ្នឹងថាលោកគ្រូលោកឯងហ្នឹងបានថាទេប៉ុន្តែចាក់ចូលទឹងក្រណាចូលប្រគន់ក៏ត្រូវតោសដែរដល់អញ្ចឹងមកប្រាប់លោកគ្រូដល់ប្រាប់លោកគ្រូលោកគ្រូខឹងហ្មងបលយកឯងព្រមសំដែងទោសចេញអីតាអញ្ចឹងកូនសិស្សទាំងពីរប៉ះនឹងឆ្លោះគ្នាដោយមាត់រហូតដល់វាយគ្នាទៀតណាព្រះអង្គផ្ដាំអត់ឲ្យព្រះអង្គគិតព្រះអង្គនៅអត់បានណាព្រះអង្គចេញទៅព្រៃប៉ាលីលៃព្រះអង្គទៅចាំវស្សាក្នុងប៉ាលីលៃមួយវស្សាដែរដល់មនុស្សម្នាអត់ឃើញព្រះអង្គសួរថាហេតុអីបានព្រះអង្គនិមន្តទៅសួរព្រះអនន្តថាមកពីវិខខឆ្លោះគ្នាអើបើឯងលោកឯងបកកែឆ្លោះគ្នាឆ្លោះយកឈប់ដាក់បាតឲ្យឆានទាំងអស់គេចេញបញ្ជាបរិជាចេញបញ្ជាណាត់ដាក់បាតលោកត្រូវទោសដន្តាទោសមានអីអត់បាយទៅចិត្តមកទឹកស្គមស្គមដើងវញោមមើលអាត្មាត្រូវគ្នាវិញហើយនឹងត្រូវគ្នាវិញហើយឆ្លប់ឆ្លោះគ្នាហើយដាក់បាតវិញមកហើយបានស្ដេចថារឿងឆ្លោះឈប់ឈប់មិនដឹងទេធ្វើម៉េចដល់ព្រះអង្គមកវិញហើយបង3ខែបានមកវិញគឺមើលមានអីនឹងរស់នៅលឹងស្គមស្គមខ្លះគេជាលោកប្រកេនអញ្ចឹងទៅណាអញ្ចឹងមកថាមនុស្សឆ្លោះគ្នាដោយសារមានអាងឯងមែនទេនឹងអាងនេះអាងនោះនិយាយណែមិនមែនម៉ែអញឯងវើយនឹងចេះតែអញ្ចឹងឯងមិនមែនចាំអញអញមិនរស់ដោយសារឯងអាងចុះអាងឡើងហើយបើថាគឺគៀបឲ្យខ្លាំងដូចសម័យពលពលបើចេះឆ្លោះគ្នាកោតណោះនឹងនឹងអញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងរឿងវាមិនមែនកើតមកពីរឿងធំតែម្ដងរឿងភ័យច្រើនកើតពីរឿងតូចតែយើងមិនចេះបង្ក្រាបវាចេះតែបណ្ដែតបណ្ដោយតែដូចភ្លើងឆេះផ្ទះហ្នឹងវាមិនមែនឆេះមកធំតែម្ដងទេឆេះពីភ្លើងជាក្រានផេះពីខ្ទុះខ្សែខ្សែភ្លើងឬក៏ភ្លើងទៀនដែលយើងដុតអត់ប្រយ័ត្នហិតដែលយើងបើកមិនប្រយ័ត្នឆេះរៀលដាលទៅអត់ដឹងតែវាមិនមែនឆេះមកធំតែម្ដងទេអញ្ចឹងអ្វីៗត្រូវគិតពីតូចទៅតែនឹងការសម្ដែងរៀបរាប់មក1ម៉ោងល្មមប៉ុណ្ណឹងសមគួរដល់ទៅពេលវេលាដែលអញ្ចឹងសង្កេបទៅសមតាធុទេសនាក៏សន្មតថាចប់ល្មមសមការវេលាតែប៉ុណ្ណេះអេវ៉ាន Sarana.
องสอนฝ่ายบังคมจำพวกพระพร้อมมาแทนใจพร้อมแต่งประสาไรรักเทียนในเปรียกนนักมหาโพธิพระและกุณักไปลำอันลมอาวันเจ้าคอยสำนึกกำวังอัญชลีนังเปรียกนเทรูบังนักองเปรียกนนี้แต่ท่านในตรงตีทานเนียนนุกแจงองตายใจสอบไอมาสกาลักษณะอังเสใสมองคมตนแจงใบฝนโดนได้ลูกกาสมบนของโซสังไอบันดาลยังทำนาเป็นปัวสาเตียเรียนประโยชน์แสงของตูลีสมหอยกำจันบองอาเป็นแหงก็แจงลายหอยเทียจะจับชายไอ้กำลังอาณาเทียปัญญาเลี้ยงจะรอเพียงสองปัญญาใส่เมียนสมัสสาก็เมียนมุกสายกนนามัสกาใครรับแรกประสาทปุกสมหาที่สองลูกมาออกหาแม่เปลี่ยนนอนเอชนาทวาปนสมรันอะไรเสฉมวนบ้านยังกันดอกจำซ้ำแตงต้มไตรหาดน้องไอเล่าหนึ่งยังขยำหนึ่งบ่ฝันปรากฏตะไลสมนิมนต์รับเทศนาอานุกรมปวงบริษัทได้เจ้ากันได้โมหะอ้อยกาเนี่ยมาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยมาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยมาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมัสสะรัตนัตติยัสสะวันติมิยมประกาศนะยมร้องสมทวายบังคมได้สิ่งใดกอดกรายยมปุ่นคนกาวตั้งใบคือพุทธรัตนะมวยธรรมรัตนะมวยนังสังฆรัตนะมวยได้สิ่งใดจะได้ทลายสอบสอบกาวตั้งปวงสมรันปูยมปุ่นยันยมปุ่นบริสัทจังอ่ะในบ้านเจอมาจุบจุ่มแต่ในเนื้อเกหะทานนะหลวงปู่เฮียง
สารินนังมิงมันสาวนีนั่นก็ชีกรมกรุษาโกนนังโกนภาษาบอกมาเลยออมวลวลนอกินกินนังนะนะนั่นั่งมาดมนั่งหาวมองเรียกฮะกรีนฟิลด์อะฟิลตีเวลนะที่ว่ากรีนฟิลด์พาร์คจงกรอยแกนี่นี่นะจงกรอยเปลี่ยวจงชนะนะน้องการวิธีบนบนไอนะเมตตาเบิดานั่งเหยียดสันดาลทั้งเนี่ยได้บานใจทานตื้นึงเมตตาเบิดาได้ดาวรัวนะนั่งจังนั้นให้เหยียกาลเจียงมวยไข่เนี่ยมาเพียบนั่งโยมปรสไรให้โยมบาสกาคังตูตะโกงบานมาการตึกใดกาณดาดิก็เคยทำเบียนสิดใดริจรีคุณปุกหยัดยมปุกบริษัทนึนี่ประเทศกาณดาดิถวยตบัตถามานึสระติปีนะหาทับบอร์เตนะเลือกประคมัยกับบอร์เตนะนั่นนี่นะบอร์เตไรไม่บอร์เตนะบอร์เตไม่บอร์เตนะบอร์เตปาระเตปาระนั่งปาระตะกร้าเนี่ยเดินเลือกปาระเตกร้าก็หาทับบอร์เตนะปะระปะระนั่งปะระตะกร้าวนะมาหนึ่งเปรหิเปรหินั่งก็ปะระตะกร้าวได้ปะระนั่งดัดตีหรือก็กร้าวนะปะระนั่งดัดตีปะเตดัดตีหรือก็ปะเตกร้าวนะนะทำไมทะเลาะอะไรนี่ทำไมจีจวนบอร์เตมาดองพี่ครูฮะมันเป็นหนึ่งปะเตนี่เนี่ยสรกนี่ฮะเดี๋ยวเนี่ยสรกนี่ชนเยอะสรกนี่แกทำไมชวนบอร์เตให้นั่งบอร์เตนะได้ยินโยมตัวสรกทำไมเป็นแกฐานเนี่ยมอปิบอร์เตไปเนี่ยนะมาทะเลาะฟื้นชวนบอร์เตหยุดได้นะตัวไทยยังตัวไทยแกฐานทำไมชวนบอร์เตตัวพวกมีลังการดีในปาร์ลีนั่งก็เกี่ยวฐานบอร์เตอเอาแต่มาปีปฏิกราวปีปฏิได้เกิดรู้นึกเกิดหาท้าชวนบอร์เตนะบ้านเพื่อชวนบอร์เตเชียงมาขายได้นะไอ้ติดเตี้ยตัวเพื่อชวนขนมปฏิวิ่งนะขนมปฏิขมาจังจีดไงจงกรอยสำหรับบนจงกรอยนี้คือก็จีการสำหรับทัวจงกรอยหรือบอกมาเพียบเดินเดียตึกใดกาณดานี่นะให้ไงนี่คือไงสกตีดอกบุญไข่แปมชนะปีปอนดอกสำหรับทัวจ็อบเรียบไอวันเนาะตอนเรียบผอมนั่นไงแคนเซนแคนเซนให้เรียบไอ้วันนะให้สายมองไปเจอใบไอ้ยันตระเจนปิดเตะให้นะนะมองใบและเซียลผมมองมองปมวยหลังเอ็ดยันห่อหาปิดใดนั่งห่อหาเลเวฮาจิปัสสาสลับใดนั่งเ
นึ่งนึกได้แต่ก็ชื่อสระตึกเพเนจโดยเรื่องจูบใบจีทองมาได้นั่นไงเงยเหม็นคอมสมดุมซัดดาอะไรนั่งเศร้าอีนั่งให้บนจงกราวก็โดยจีกาบกสระบกาสมได้ปทโทก็ลองมาจีหยกหยอกตามกระแสตามกระแสอัดไอ้ก็เมียนบนนั่งก็ตามบนตามไอ้ก็เมียนกาศักษาเรียนสูตรไอ้ก็จราอ่อนนะได้สรบมาในประตูได้บานสดับบานศักษานั่งคือดำไปไปยาวศักษาพลอยจัดนะจัดยังนั่งเตลเตนเออขนมมลบคือประตูรูปเรียงกายยังเมียนสัมปะระกาเปียฉันหายนะจึงกลายเป็นเมียนลานตะบูลบัดจิตกระเจาะบาดหิตเตอร์กระดาบบาดแอร์คอนดิชเนอร์เตอร์นะให้เวสัมปันตะเวมสุรคณองดาปุกเตอร์ให้บัดทายจังสุรบัดทายมติญาบัดดับมาซาเตอร์เนาะนั่งไงเด่นนะคือทับในรูปแรงกายนั่งยังเมียนสมบูรณ์นะมุดตึกนั่งเวียนเป็นเอาแต่ติดเจียเตจังไอสะอาดไทม์สบู่เตอร์ไทม์ก็หอมหรือแบบโบมอดติดเตอร์นะนั่งเสด็จไทม์ไอรูปนะรูปนะปัจจัยรูปตามปัจจัยระบบอัดดังนะอัดดังเตยังไทม์ไอไอก็ไทม์เตอร์เรียบจูงไอก็รูปจะดังไอได้นะเวลาชิ้งก็รูปอัดดังแต่เขาแต่ได้ยกกิโลแปดชิ้งหมกนั้นอัดแบนฉลองกระจอกเมื่ออัดดังไม่ได้รูปดังไม่รูปอัดแต่ได้ฉลองกระจอกเมื่อได้ไปปรับเท่าหมกเวลาชิ้งอัดดังดังใส่ดังไอเนี่ยดังจัดแต่นั่งไงจัดแต่จัดเนี่ยดังเด่นจังตรายจัดนั่งเมียนเตะพองนะกำตุกจัดนั่งกระดาลเวลประหยัดกรนประดาสายจัดนั่งกุศลหรือยังศักษานั่งให้จึงจะเมรุกนั่งเมรุกนำไปจัดนั่งเมียนรุกชื่อเปียดจัดนั่งเมียนเปียดนั่งจังตรอจัดนั่งในขนมมลุกในประทัวพองสางวิเมียนสางจัดได้สางวิฮีสำหรับจำรวดจัดนั่งไอ้เนี่ยจัดนั่งรู้ในขนมมลุกในประตูนะเติบจัดนั่งบานติดเจียนบานติดเจียนนั่งก็เวมันเป็นดับใบสังอมสอกไอเต้คือดับใบกิจจินยมปีกาของวัลกับไว้เซ็งเซ็งได้อัดไปยาวจังอัดไปยาวชนะนะขนมมลุกนี่ยังกิดแต่เรื่องรอตัวตัวเตียนนั่งคือทาเวปบะนะฮะจัดนั่งกิดฉันนะฮะสำหรับการงี้สำหรับบุกระบอสำหรับไอ้ไอ้เวทเราแต่กิดจะทำมาได้บ่มันกิดเพื่อมันกาเตะปัญหาเรื่องเซ็งแคลได้เวมันจำบัดได้เรื่องเวนอมไอ้จัดนั่งฮอตได้เนี่ยจัดนั่งเวทเราฮอตจะมวยเรื่องได้อัดไปยาวนู่นอันนั้นคือเรื่องเราแต่กัดบันทอยบายวลมโรโทสำหรับกิจพิจารณาเว้นดำใบไอ้จัดนักบานสำราน่ะจัดนักบานสำราบัตไทยยังบันไดบันดาวไอ้จัดนักควาควายตัวเรื่องอัดไปยาวช้าน่ะดังแกหาตาฮอตดุบอ่ะน่ะฮอตดุบฮอตเลือฮอตเด่นจัดฮอตประกาศกิจจำจิตวิตรตรงเรียงกายนี่เวฮอตนะฮะเหม็นฮอตแต่เรียงกายเวฮอตจัดติดเนี่ยนึกไปได้เรียงกายสำระส่งไอ้จัดนั่งบานสำระพองเนี่ยไอ้จัดนั่งบานสำระเติบจัดนั่งเบียนสกับเพียบล้อศึกษาโทอาไอ้ตัวก็ฉับยลเนี่ยจังดำไปไอ้จัดนั่งบานสำระเวทตอนเติบเบียนมาลุกให้ประทูคือเชี่ยมาลุกมาบอกจัดนั่งไอ้เนี่ยเนี่ยโทได้ยังดับยลแล้วเบียนทำแต่โทโซดเนี่ยบางมันเนี่ยปีเนี่ยมันเนี่ยเจสโซโทมันเนี่ยโยโททำไมโยเนี่ยโยเวงเด่นบาดเจสโซมันมัดกับบ้านได้แต่เจสหล่อนะเจสตั้งปีหล่อเหมือนกันท่า
bờ mùi thả mùi nước ọt chê sâu thôi vân tay sẽ đạp thố dồn mỏng nè dồn thua nâng dễ thả mạch thả mạch thả mạch dồn hay mùi tiết sốt ở prao sốt vân tay ọt dồn nên mà sốt chật dồn nè dồn nè dồn nè dồn vân tay bà chè thằng phí lò dồn lấy dồn mà dễ thả mạch ấy nâng à, lưu thả mà thả sốt thô ọt ọt sâu dòng khăn đôi dồn chốp riêng sốt ờ nâng về nên là nâng canh để giáp á, nè mau bị sẽ đạp mình vô là bầm non để tham gia vậy vậy nâng cứ thay chọn ao che tiếng sốt che tiếng vô nè bên tay mình bên chỉ ca bằng khát bằng khom ấy bởi thay sốt nâng về một nghĩ nâng có tam tầm na bên thay ở để cho rum sốt thua chỉ môi nhiệt nhôm du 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 ta cùng thay sốt ban để thua maska quay bằng cung ấy tham gia bên đại liên đó ọt phong từ từ chỉ mùi lột lột maska quanh cùng nghệ nghệ du du tới chè nè chè bên sốt khó khăn cái trời khăn dân trời tiền toàn bật hai dân từ đợi cái lệnh đợi sơn tân triều ấy đó chè tam lột mất mà sốt khó từ sơn thân triều khó nè nè những cái đó là cái tầm đầu tịnh để chế chế vẽ mạch chân để dẫn đến là so vô mình nô thì chế vẽ mạch chân đó là mát sợ này dẫn là mát sợ mà nào là mát sẽ nó phải là tha là mát sợ ca này nè hay tầm bay tụ tụ bàn nó cứ thay dẫn từ để đạp trả ơn đáp trả ơn miền cái sai miền sai ăn ấy chẳng tới tam lan tam ấy một ngày đứng bạch đáp trả ơn bàn được là mau người ta bật đắng co tục thay chỉ càng nghe bạch chạm môi thì vẫn ao giả hà pleasure chất để bật thua nâng chặt tục thay chỉ a hà pleasure chất a hà pleasure cái vẫn bị xa mà ngày của bạn đó nè bạn đó bật cà phê chập chập từ hay breakfast là từ là hay ngày trăng hay ngày là xiên hay hay về dụng chậm chọc tiệt là nâng chân chân riêng đầm bồn nâng ao giả hà pleasure chặt phong đến hà pleasure chặt nâng cứ bệt thô nâng ấy là vậy bắt thời gian mình toàn trẻ vì xa hà pleasure chặt nâng về mau vì mình toàn thọp á đôi chị nè mình đã chết trụ bà rầy chẳng nè mình đã chết trụ bà rầy ở hơn sư từ giống chlụa ấy nè chlụa này chlụa này là nước mau vì mình thloap thì vấn đề đó là thloap nè là thloap đối với sruol nè sruol ọt mình bán thế đó nè ọt bán này được ru này thố có được nên chẳng đá đến càng là đập vô tới bình chất nơi nông ruộng này bật thô là việc phái chậm pì ca chậm ruộng à pì ruộng xây xây xem xem cái nào bị thô là bị pì ruộng bị bứt sầm đai máu bị bứt để nó vây để bứt pì ruộng bàn dù là được cùng nu chứ na để cái cù miên phải chạy cái tê trầm trư cái cù ở lọ quân nâng về lâu chừng lọ chát lo chợt nó ngầm nu khác cái cù và chợt vô lưới cái cù vậy tập lư lư đã có lô ấy khăn dân tới vậy vậy cháo đổ và đang xả rồi thành tích hai bùa ha nè đó là cuốn cái ớt cù ở chợt cái cù ở sợi tung du du hai bùa nó sàn tịt hai bùa nó sàn tịt mền đấy nè nè cái sọc chặt vô lọ cuốn để nè xây cái đấy ở chỉ thầm mà chiết nè chỉ thầm mà chiết nó lọ bàn du để cái chân này bên tịch khô cho ai bạch ta rồi bỏ cầm nuôi mục dân nên cái đó cài cài vô tới khô cho ai là ai nè nâng ngày hay đang tới việc bịch và cọp chân tứ đạp tới việc trừ nông chỉ bịch nâng tứ với chơi tại ai gặp hiệp nó chặt dân nó dân mình loan mót coi dân ai gặp hiệp tới trừ nè ư trừ nó cái hạ tập rồi thua nè mình trầm tới sẽ đạp sầm lên sẽ đạp rương ấy rương nâng hiện nay đây bờ rô rương ấy một toàn này một toàn chung một bờ rô thô đây đó bờ rô sát chạ thô
nè nè dây bị sạch chạ nè dây bị tụng nè dây để hai năm bị cả tụng ấy dân bàn vô lại gặp hiệp thà trâu mền nè nâng ngay bàn hai tập rùa thô nè và trâm tập rùa rướng toàn nè nè rồi rướng về gần tay chỉ bọc cái liệt tịch thán về miền bất bọc cọt chẳng mến bên đây lực láng máu còn đầm bấy bình chạy thua nè nè đôi bịa bọn xâm đánh tập bên đây à cao chạy măng à việt thị măng à hà sẽ mê dây chạy tăng ngô bản này hoàn tế về răng tê xăng nẹ xa mật tệ bộc cô lô na chô tê chong sĩ kê đây cao tục thà nền đi ban chê anh nền đi ban chê anh hơi à hà sẽ mê nền đi ban lùi vô rộng bỏ anh tư bát hơi cả na vô một kịch vô một treri tại đây là vậy để kịch thôi chấm bùa dương dạng nít về răng tê sang để xăm mà tệ và ông xăm đây là pi về đi rồi bỏ bộ cô nó mình ngọp về nè ở ngọp rồi ngọp về à cao chạy mang ở vẻ thị mang ở chị thì mang ở hà sẽ mấy dây chạy tăng nu và này hoàn tệ về răng tê số và xăm mà tệ tại bộ cô na mình chỉ bảo cái đấy nên mình chôn tổ chong xịt cái đấy cào về để chôn mình đau chôn tổ này để chặt nó về về mình bằng áo anh tư đầm bay kịch xa lần quanh nhà để chê anh để ban chê anh để ban vô rồi bỏ anh cứ thao ắt kịch à rương để cờ lon từ hai anh chân ắt chôn tổ kịch tục chân à từ pi về đi rồi bỏ bọc cồn nốt rồng ngọc bàn nâng bà xâm đánh tập bằng nâng với ớt toàn miền ấy chỉ rương ác áng chẳng bàn bỏ ông trâu lợi rương màu bình chạy nè nè mà chẳng bà vô thật tớ tùm nẹ tùm đồn rương hay nâng thua nâng dần bệnh ấy tự đau bỏ ông xâm đánh nâng rương ấy tự đau bỏ ông xâm đánh mình rương ấy có bàn tay vô rương nâng đầm bay bình chạy thua nâng nè bạn bỏ ăn lực rương đôi chìa khăn ông tay đặc cà nâng miền cà xa mây bỏ ăn mây bỏ ăn nâng tay xạ vì khổ nâng chỉ đồn mùi bỏ ăn chỉ đồn mùi bọn bốn chỉ đồn mùi bỏ ra ăn luôn ấy nâng chỉ bọn bốn chỉ đồn mùi bỏ ra tớ tự bu mình toàn đừng bàn mùi bỏ xa phóng chỉ thăm ở đá khăn ông ra xa xa nà ní cư vì khó trâu cổ rục nha tam vật xa ưu tiêu hòa là thầm á dụ xa mà phai nâng vua bàn trà ơn vật xa hãy đo tư cha à dụ cha tụ bua cà rau thì hòa thầm mình lục tà nà mà nếu có đà dụ học sắp tụ bua cà rau cư trâu tư thoai bằng cùng thầm á mình bên thầm á tư thoai bằng cùng lục ngạ bua cà rau về nè cư cho một bua nâng cư chập chập quá trâm thang ngay bua ọt quá dụ cầm nào đi chẳng á mình nghiêm nâng này kia ta cứ qua trăm ngày bùa nè qua trăm về bùa mau bùa nè ti bùa nè bùa muốn là đằng bò nâng à cứ không à đó không vì đây bỏ bỏ nó lục ta bùa cào nó tới hai thằng mà bò hai thằng hoàn tệ nè lùm cha à hay ai tham à hai lục tụ với những chom mua bán hai ao sao thành đệ đầm miền này dụ nè đời chậm ra đời chân tư nâng kịch tam về bùa đến một bùa này ở miền một kịch tam thành nè dụ xa ở đây sẽ đặt cái đau mình tray cái đau xây cái đau cái nè bùa ở miền sẽ đặt ở miền mình tray ở miền nè miền ở miền nè cái đó thì nâng vị này nè tận đây dân mình bán kịch riêng vì nấy bên đâu ta là do màu bị tè hàng mấy đâu tình chân ta đá anh nói cái hai tập bùa để cài để chết mình bùa để mình bùa nè lâu đó bùa hay đầu miền để cài bây giờ tiền nó cho ba nó nè nó bẻ là tiền nó lọt thế để hả năng thùng đời xa lấy đặt vơm rồi bị quay bóng khó được cái nè năng à thấy rừng năng chẳng ai thì được nhóm thà chẳng tam quân là thua tam ca lẹ bong thì cả bùa năng mến khăn để bùa bịa bong chỉ vô thế cứ kết tam quân là thua để ca bập bết nè hay
ta ta bị khó nâng lục ọt bàn dô lô tình đấng á. Tại sao bị khó nâng lục chá mà hà là cả cả lế và bị chết thòa. Cứ thà chỉ nẹ bù hái khó nông phê để luôn chá. Nè ọt tân đường bàn mà bà xa phóng khai thằng ngày mùi nâng nguyên bị khó ả ra nhờ viết xây. Đến ả ra nhờ viết xây bà thà bị khó nẹ nơi khó nông prê. Nơi khó nông prê á men bu nâu từ vọt đấy thầm đã dựng khởi lục bu nâu vọt bẩn té bị khọ nâu không lấy bàn đến được lại na để mui cái vọt này ở cuồng nắng bàn mình chạm bạch đo từ vọt đấy đến nè hay đo lục màu bị lấy bật na đầm bấy từ chu prasama samput đo chu mà đo không vọt nắng khơi khơi tay sạp bị khọ nắng à nơi không sala upatthana sala hay khơi bị khọ mau bây giờ ngay sẽ ta có bị khọ cầm lọ để hà ra bị khổ nông bật lấy thật để hà ra bị khổ bị khọ cầm lọ được tham à giống á mà nó bị khọ cầm lọ là lời đó nên là cầm lọ chán tích nên là vấn đề lục bùa yu yu á sẽ ta chiên đọc ở xa ấy đôi tham à giống thế mà bộ xà mà để phóng đập bảy xà đi tiết đập bốn làm khỏi mà tiết phầy á còn lọt sẽ đột món bùa nâng à lời nâng ruột nơi khăn ông phép chỉ lâu nâng dư trên ruột nơi khăn ông phép chỉ có họ bà đại phlẹ phê ảo dư thảm bảy nhá xuôi nhôm phần mảnh được vẽ sội nè vì miền tầm một nâng ánh dư này mà kể đấy nâng à hay đoàn thì khởi bị khó khăn máu lúc mẹ khăn nơi bật thao mùi đó khăn nơi đôi mà phải bị bà riêng đó nâng à khăn nơi ấy bồn nâng khăn lạc cái hà khăn nơi bật thao nâng à nâng à lúc có tầm rê thôi dạ thôi chắn hay đoàn bị khó mò bị bà khởi lúc thôi chắn mà là lúc bố cha chỉ bật thay rã bịa tha bật thay rã nâng kì mình vô ả dụ à dụ tham ăn à tăng bị cao đến cứ thay à dụ bù dú á hàng thay vật thể ra đọc và xà lần tới thay vật thể ra lục rằng thôi vẫn người dân tới vì họ mà bị bấy lục mà nó ô bài vật thể ra dân châu từ thôi vót bịa từ châu từ thôi vót mình từ co sang co đấy nè bịa thôi vót nó từ thôi cách chữ vót từ chữ bạch chương từ bỏ lật bậc kênh dân từ ra phong chữ bạch lục xù sù lùng cha miên và xa phần màn thấy nữa sù chẳng cái nhóm người nam toàn bàn mà và xa phẳng lùng nó chụp cho bách thà ở mỏng bị khọ lùng ngon bị khọ cọ lùng thà ở miên đăng khuôn anh chỉ say vừa rực khuôn anh được nhẹ bùa du ở phù bát thề ra tặng lái một vừa vọt ao ấy rồi bắt đầu chụp đẹp phần miên đăng chờ lấy thà chẳng nó ngồi dùng móng hôi hôi tao chụp ra ăn luôn ai chỉ đồn mùi vừa ăn nữa ăn ấy nâng em nữ dân miền ấy về ăn nâng nó nè mới luôn ấy vui sẽ đạt cháy mùi tết chỉ đồn mùi vừa ăn tiệt từ tu bật vừa ăn muốn bị khọ tầng lại đừng để bị khọ tầng lại cứ từ tam trời từ đòn dây từ này phong ấy phong tăng vị na mông đại vị na tha ơi nó nâng hãy hiện tha ơi tụi bật vợ ông chẳng ấy ấy bàn vợ ông su bị khọ thằng lái tham mà đây bị khọ thằng lái nè bàn tè deal tè sạ bị khọ men rứ ông có hỏi đến gặp tụi tham bỏ bật vợ ông để chấm rán bật men ấy vợ ông thà hết ấy bàn chỉ nè tè deal chẳng bàn rải rạp tham mồng pí tại sao vì khẩu này thôi rực khuôn ấy đôi chỉ nhẹ bùa dù tạm bệnh bằng toàn bàn mùi và xa phóng có sọc chết ai vừa thay ra tầng lái mà thôi ta xa dạ hồi nè chẳng ạ cứ chlóng vừa rồi dân rồi biếp chlóng xùm nua nó dân chlóng chẳng vừa ta bỏ ông xu ra mền rứ mền bằng toàn xu hạt ấy cũng toàn à chlóng mù là hạt chẳng bỏ ông xu ra mùa là hẹt đấy, bạn chỉ nhận tệ đi là đang chạm dừng pháp mùa là hẹt hay kì xu hôm toàn đoàn hẹt ấy phóng bùa hẹt cho hả đang được trả lời chồng đọc luôn về nế
nè được kêu thoải luôn lọc prà thoải chẳng đây ơi thoải từ rồi nè nè mùi chẳng lúc xưa ta khơi nhót ớt khơi phong pru chứ cầm toàn pru luật nè lúc thành ốp ta xu mà mắt chơi mà bây giờ chẳng ạ nè xu ấy chơi nâng mà ta khơi nhót chơi ta ớt nè hết ấy ban khơi à nâng chạm thầm mau bị che giờ lấy nâng được thầm được miền khốn cái khả năng mơ mốc ế ở đây ở đây nè ấy đang đăng rương chân tới ban bảo an thầm mình đi tại xã nẻng cù tại thoại bồng công bị khọ từng lại nê bị pro bị khọ từng lại nê sợ tai chi bật thề ra nẻ miền sơn chỉ ti sơn lan chỉ đặt tình yêu chỉ nẻ bu yêu ế ở đây khi ông người em nhóm bảo an bên ao mà chụp bạch nè kì mà chụp bạch luôn anh đó miền bàn hai mà chụp bạch nè nè chẳng mình thay ông bơi khai dân bạch prai kế bàn tay dân ai cập hiệp mình đấy dân ai cập hiệp dân tự tu là nó có về nơi không đăng ai và ông prap chiều lớp bay đỏ nếu ta mình pro mới bị khọ từng lại nó chê cái nhóm bỏ ông tha ở nhóm bỏ ông nè bán bỏ ông tha mà đi bị khọ từng lại công và can bị khọ này ai bị khọ này thọp tầm mục rừng đình chẳng ai thọp tầm chê chẳng ai mình trả lời năng thế đó lên chân tới vì họ từng lấy có ra tình địa và ông tham mạch tới thì chê mạch tới vì muôn máu bằng rừng đó là nè đó và ông sầm đây tay tại đi tế mà chặt luôn có sẽ đạp đè nè bạn và ông lơ tăng pi sầm mây không về đến xây về đến xây sập ngay nơi ẩn đi nó chung Varanasi Varanasi an tam về xa bỏ tê nè tam bởi lấy mà dẫn hai về đến xây nơi Varanasi chẳng miền tập bò pi nè đền tập bò pi nè nắng tụ bù miền tập pi nè thế vẫn là tập pi nè đang về miền rừng đường khnì muối chmo tê vì lẽ nè tê vì lẽ tô sợi vô sợi lô tê vân chẳng gặp bán ấy mà ông tiền nấu chmo nê là tệ nô sra ru tô nê đật tệ nơ pê mũi trâu chọc bị phân nông màu càng sọc bị bố ca bố chia tập bóng nơ khăn khai cái đáo chả lăng tờ lơ bây hai mà biến nơ bây bà bật xa mà đã thu hai miên phai chơ phai bây chế à hà chẳng tức đó là khai tình chế cho màu tam sọc tam chôn nập bọt bật nập bạc chăn tờ đó là khai tình chế nó cho máu tây bởi lẽ nó màu mụn để màu bỏ càn phù nắng mồn đào tầm màu muốn su nè sập đọc thành nơi tín ấy miên nè ná phơi sờ la sẩn nè ấy sẩm đạp nè bùa thế mà anh kịp đạp thành nơi trồng phù nắng miền sông cây sẹn nâng nấng bàn mồn nè ấy đào từ tê nè từ tẹt màu tam cõi su cái tức là đào cái lại nặng đài cái nếp canh sờ la cây so nắng nè còn là khuôn ấy một sông bàn muốn tích anh đang câu việc em càng chuyện kỳ đây mềm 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 mạch thể ấy đấy chỉ là nó làm kỳ xóa còn là thọp chỉ mục đó là cái đó kỳ là một bát hồng làm kỳ xóa nó nâng mà mềm dây đường ấy dây dây tự cái thân nó thọp nơi nó hết á tại họ đã tự làm kỳ xóa kỳ chun tự xóa người ta thọp chỉ xuống thì tới đó là một vĩnh kỳ chia là bát rút hồng nè hồng này ó hạ bôn là lý từng từng bạn mô tận đi xa thụ cả là làng mà quấn ở ban chi cái này từ đấy một nô một nô mềm bà này này đấy đánh hà tham mình vô tại bon đứng xây nè ấy đã chẳng tụi chu tới nay là tiệt thạc nhóm sông sầm rạ nâng phong bà nế thả ban mấy đây nè đời dục nâng bị phía xa khăn nề đến phía xa khăn nề nè phía xa khăn nề bị thô a và bị bỏ để bạt để chẳng tới đời dục tới còn nằm khăn nề xăng sầm ra anh tự ấy tập bỏ bố ắt cao sọ thêm miên à chuyện đa nè à sọ bị lớn mình chuột chẳng hay đau trẻ đừng đừng tập bỏ ha đời đường chân nhé lọc hơi đường chân sọ về nhé đừng vân cái mình tầm lẹ sọ chẳng kịp buông lăng lơ từng o trẻ nè hay đào tè
đây đây tới tê bị lẹ nè tê bị lẹ đại màu muốn đó nè tê vân lưng cái đau xấu tôi đây khẳng cái đau đấy đây nam đấy tôi đây tôi từng mọt thuyền vậy nè chỗ đó thuyền chèn những đây tôi từng nâng anh vô cho là cả ai đó là nê là tẹ nè màu cầu nước lục chư bọt trường tổ nè đa xếp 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 tôi chọn cho mặt nè chị đa sợ nó nè luôn sợ nó nàng ấy đâu sai chả na chọn cả ba lần nàng nàng nhầm cả na toàn thải ọt che mơ mơ ấy của mình quên chọn vào nó vì đằng tê nó có sông tô nhầm cả na sông tô mơ khơi tụ bạt trường hết châu màu vĩnh đã châu màu vĩnh lột thả mấy anh đã tạm nước chọn cả ba lột đã tạm nước chọn thì đây chẳng đa tam trong trường mà đòn thì anh nhẹ đi nấy kịch thà mình anh định thì nắng chọn các bà là anh bà anh định chẳng chọn anh tiệt à chẳng định bà ngồi đây mà đòn nè nè đó cho đó là mau mà đòn tiệt mình chọn chọn phun xóa chọn chọn co này chọn bắt chọn co lừng lẹ lẹ đó nè đã na chọn anh ơi nhầm cả na mất chợ đau cao ngày chế nó bịa chợ đau cao nó bịa bịa cọ ai rồi mày nó tam chiệp mặt anh ấy kiểu mầm đấy anh đi tôi đốt cái chọn của bạn đấy là phải một nít có chọn của bạn tiết ớt chọn có nàng à hãy đặt tầm nề nè nè ai miền mơ ghê dân trắng ai dân sung đặt tầm nề nè ai phải hạ tinh ở đây nè sung được các bao nè ai nước bài chỉ bằng bờ phía nàng à khang ấy lăng đền hay đã tầm ni chom nền nam mình chom chom nia đặt tiễn nia đặt tiễn nâng cư chi ở tây để chiết ở bắc để xem sản phốt á nâng à hay cả nốt của ông miền rất tra hơn đền thôi bắt tầm mình toàn bàn tra mến mình toàn chia đây bọc quần mến quân tây sầm rạch chiến bàn sầm bạt phẩm bay nâng ai sầm lăng mơ từ ở tây để chiết nâng rùm luôn phan đây bàn sai sập cào nè từ hàng mốc của bàn sai sập cào à sai sập cặp nên mình cào đấy mình đây thả mình mới đăng tại vì ca chập đam để pan đây này thế cứ thả đăng tăng vì pan đây muôn muôn nó gọi ai đăng rồi hốt đào tới sai sập pan đây nhiên bỏ lộ á nè còn tại đăng nước đào là lộ châu chiên bị cha rồi nè mơ bữa thả thầm đá ập đăng này tại bờ bè sao mà sam put cào về để tra đăng riêng ấy cả đời bằng bạch kịch bạch chọn đăng tham mấy thế cứ thả triệt thằng ọ vận tài nơi về nút ba là mấy nơi là mua đá tôi là chỗ chiến bưng mới bàn khởi nè hay lục chơi thằng vo vợ thằng xôm nè cầm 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 bồ bì ấy thuần thuần bê vừa nay chị à chơi tận à ế tao mà đón cái niềm thá đấy à nay pì đón tam chia bát nâng à nói tình chân anh bậc cai mình chơi thằng vo giang mách bán nê đặt tiện nâng thả chẳng bờ tù nè nà miến xôm ai cơ bao nè nô bài cho tại bờ tù nè nà mình miến xôm cùng ôi cơ bao nè nô bài vì bố cùng hóa việc cả lăng đòi chê tà ná vô lô bè ọt miên chê tà ná miến ế nâng ai bè ọt miên chê tà ná đọc nông dục nâng lô chô chiên bì chà nà mới thả ta tù ní vì ta thật lệ tà lơ đà đà đơn chân lục hình tô nó thẹt tôi lơ tê vần nó mền mồ lơ lục nè tròn này nè rồi lục tròn ăn miến chia tần nè thế đền lục hình tham bờ sân chật ngày ra máu tùm ni ấy nó tơ thẹt tôi lơ nè đạn nưng các bạn là nó tơ tuyệt bảy nưng à đo lên chân lục ai miến rất túc bị phục lục nên mình ao thưa tầm nào tầm mục đền nè châu chiến á hôm nay chiến nó thưa chân bán nhi dây pi mình nuôi mình đi khnông krong khnông nô cô ấy đứng đây nhẹ pi bị đòn về prom plu sao bên tam bích rất bao lâu nó còn để prà đầm bay băng plu thằng ngày ấy đây ấy nó vui cho tham mà đà vấn đề kia ở khơi plu thằng ngày đây xa ba đầm bay bao lâu nữa thì đào pe chân tứ ở plu mon là nghe hoài về prom plu đi nè mà đừng mà đi pay khai bật bệ hạ tịnh nó có tập đăng bệ trì có ao kí sạ su bị pru đăng tha cà na miền hai đôi chi sa mật nạn niệm miền rất khang khang nâng toạc nếu còn nằm ở bị phục lộ nâng chầm lại đà
sự may muốn bên sự may vượt xa nhé vì sự may chất ta xa cứ thay mình được lăng đời chất nè mà may mối tư sự may mối với khóc liền chẳng hay tỏ sợp sợp tới bạn đang tham miên tập bỏ tỏ khỉa ô rừng là ngài mình ấy để bạn bị chia nằm buồn sẽ là từ cha ơn từ xa xù rừng nắng bạn nề đặt tiền nắng bạn chân thà rừng nắng cửa tham ma chỉ để thơ mình ao miền phơi nắng mùa là hạt rải là bạn bỏ tới bán bị chia từ ở kỳ năm tây vẫn lắm một sông tô nề đặt tiền nắng này nè đặt tầm nề nắng đấy ở một sông tô lột quên nè ở sông tô ở đây mình cầm hoa tham ma đấy cái đấy nó tỏ rưng cho ngày mình men gặp hoa tham này nên tụ bay bậc cai giang mấy giang mấy cái chùa bị cối thẹt cái lạnh cái lẽ ấy thẹt ở lốt cho cuồng á mình nẹt cái thẹt cho cuồng thôi mình nẹt cái chập cái ba cho mũi ở sông tổ nên cái vô cái ba tu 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 đã chẳng thử vấn tay bên bên tay đòi chặt nè mình đấy nên tỏ động băng rừng luôn chẳng bạn nề đặt tẹt lô bị cha nà mơ tiết tha tá rồi tàu hai đường nơi tha ấn nơi ta tận đại vì pro mình mau đại trận còn tay lô miền đặt tây an lục ru phơi cha cha ở đây cho bà rón đang chập chập tây vân đang ấy vô từ cái bài mọt sát vô đại ất vô đại ất vô đại ất nó vô một pu đã lơ cái bài nó ngồi quỳnh nhân tử quỳnh nhân tử hay đào về lấy ơi chỉ một chỉ một tức nồng tức lô cồn sai rất tức tam bất bệ tết lăng chăng chề bà này đó là ba quả lư bệ tết một bánh bệ tết lăng chăng chề bà này cái đáy bên cái đáy còn là quạt nô ngơ mau pa cầm đáy bệ tết ở đây để về rừng hơi nữa nè đã lược ba lần rừng hơi bài chìm vật phệ vô ở đây nó bài chìm nô cả bà là ngày nè quạt phệ có chỉ một từng bóng thì từ bài ở đây nó chìm nô cả bà lần từ nó ôp cách thầy sloan lại ngọt bạn vợ ông sẽ đọc tha tài sản đi mình men một rừng chè chè tài pè đi tế sùng bấy tài pè về một nó còn một rừng hay tề vân lưng ấy bạn mau chỉ bị khọ chán nó nghe nè hái nên là tiện nốt cứ bạn mau chỉ bị sa mã sắm sắm bột nè ai để đó sẽ đạp tới đường khlu đấy cũng sọt khlu này với anh nhưng mà rừng rừng tròn chết nó nè là nó một rừng chè chè bạn vợ ông sắm đấy bị kia thà nâng cả na nhận na chọn cộng đồng đợi kết thân đi nè anh nhận đi vô rộp bỏ anh nhận đi chê anh nâng cứ thập pi về rìa mình ngọp rồng ngọp để vẫn là sầm khăn vợ ông lơ cái đường nâng cứ đầm bay bình chẹt kia thà đầm bay bình chẹt thua nè thua hai thà chỉ thò miết thật thàn để rướng hai thà bóc cái lìa thật thàn lơ một cú đầm bay bình chẹt thua để nè hay sầm khánh cứ tham mẹ phật để bắt để snap tự do lên lời chặt để bỏ dở nâng ai nè chỉ riêng chỉ ra gửi nâng còn đầy bình chè thua nâng nè thấy nhận dòng Phật Bà Đề Sát chỉ trong cõi đi mà nâng sầm đại bậc thua thua ấy để nằm ở dưỡng từ đó cô đau để chỉ tam thua ấy bạc tam lời na nằm bây ở dưỡng ban từ đó cô đau này sẽ đầy tục phật chúa này sẽ đầy tục từ đó trời cứ sẽ đầy sọc trời này tục cứ sọc nâng ai đến và ông sầm đai nhập bi chạ cả thua hai tha sầm máy hai tha khẩn nạ vì bồ sát độ dương nâng vì chân tịch chúp ạ khẩn nạ ạ sầm máy ạ khẩn nạ ạ sầm máy miên đây tha sầm máy đai mình miên phóp sầm máy đai mình miên sầm nang rồi bỏ sát lộ để khẩn bạc màu vì miên tệ bấy vì bồ nơi nào đấy mà sầm đai để bọn làm tiệc cái nước mà sầm đai bị bệ thật sầm nang về trời bọc cọp đói sầm bạc buồn đó nè sầm bạc mũi cứ ca và đệ san thị khi mà nuốt sầm bạc tỷ pí cứ miền là về về cục rắn sầm bạc tỷ bấy cứ ca là sầm bạc tỷ buồn nó cứ bây giờ kẹt sầm bạc là đời chán về chán miền tệ bấy đến miền tệ bấy cứ ca chỉ mà nuốt sốc thiệp lõ hay nâng ca prang prang còn bằng tay ca là sầm bạc nâng mình sầm bồ
การละสมบัติคือจะไปเวียนเมียนซาบรอเมียนโทรบอกเปรียสมาสามปุตคือจะการกรอเด่นตุลพันจะมนุษย์สัตว์ตั้งปุตถุปาโตจะตุลโพตุลเพคคณะสามปัตเตสัตทอมโมปารมะตุลโพนะตุลพันจะมนุษย์สัตว์ตั้งคือการจะมนุษย์คือบานโดยกรอโดยหลงบ้าปุตถุปาโตจะตุลโพกาการล่างในเปรียสมาสามปุตนั่งก็การล่างบานโดยกรอตุลเพคณะสัมปัตติบานจูบนึ่งประพุทธหรือนึ่งประพุทธศาสนาเปียธานึ่งประพุทธศาสนาคือทั่วบอกบอกนึ่งแต่หมดดองเด่นนะเหม็นกรันแต่ลือต่ำดังเอ้คือถ้าบานก็ขณะนั้นคือถ้าบานตัวตูลในทั่วบอกบอกไอสัตว์ธรรมโอปารมะตุลโพสัตว์ทั่วบอกสัตว์บอกปิดปิดนั่นคือถ้าสัตว์นั่งบานโดยกำรอเหม็นบานโดยสู้วิปโรคเมียนทางลุ่ยทั่วนะหางออสเตรเลียชราเนี่ยนั่งเวียนหางลุ่โทเอ้นะแต่ดะหางลุ่โทก็เมียนเนี่ยติงได้นะอ๋อกาณาดาจะได้จะล้อมนะนั่งไงตัวนุ่งยึกเจียงมาเจนนะตามเป็นเวียนนึกแต่ชั่วโมงนั่งไงเนี่ยชั่วโมงสมานตะมอนี่มาสมานตะมอโอสระเลยมอนั่งไงมอปิดตัดตะเพียบไปมือตะเวดโดยขณีเนาะมือตะสะเดียงขณีเนาะอ๋อแต่ตอการดอตะโอสระเลยนึกการดาวไว้ยังสวยเลยเนี่ยนั่งไงจะกะนั่งประเดี๋ยวเวลเดินเวลตัวโรสได้จิมราอันนี้อันนั้นคือขณะมุ้ยขนมปัดได้อะขณะปุ่มใบตีมุ้ยอะขณะเนาะตีมุ้ยเนาะคือว่าปวดแบนตราเมนปากกาลางเนาะสัจจะทัวเมนก็ปัญไตสัตว์โลกนั่งในขนมเนาะรู้ดินจังส่งใบปองปากกาสัมได้ทัวอย่างนั้นก็มันแบนตัวตัวได้ไอตีปีนักนองไพรติใบนักนองเดชานติบุญนักนองสุรกายจังเตอร์นั่งออกบุญน่ะน่ะก็องสมได้อย่างนั้นก็มาสมใบเมียนสิได้ที่แรกทั้งก็แสดงอดยุลนั้นโดยตำไรตัวบอลอย่างมวยปองให้บานการทานสู้ไอ้นั่งไอ้นั่งคือทำเพื่อมันซ้อมนั่งไปยาวเด็กกูบานนี่ตัวจูปองให้เบียนเบียนทำบานปั่นดังไงปัจจัยคณิตจิตศาสตร์เดดิชันเวอร์อัตเมนธรรมสัญญาดับใบตัวทั่วบ้านพระองค์ท่าคือจิตวิปะกอนตรายคืออันตรายพระวิบะนะบันจูพระองค์โดยสวาประเกณฑ์ขมงไปนั่งคือบ้านแต่ตรำเทเตียนปัจดังแต่ถ้าเอาโยลทั่วเอาปฏิบัติอย่างไม่เอาพระองค์ประตูปกลมระดับคือทั่วเอานั่งคือเวอร์อัตเมนเด่นบันจิตธรรมบันตรำสกัดเตพบจิตเตวดาไอจังเตแต่ผมนองได้ปองตรงปฏิญญาสัตว์ลงเมนตรำได้อ้อยแทนสู้เมนตรำอ้อยแต่ปันดังไอ้คือจองอ้อยปะทัวนั่งแต่หมดดองนะให้อย่างทีปปุตแบนตราประกาศสัมดายปะทัวนะได้เตือนสัตว์ลกปัญญาสัตว์โลกการเมาเวียมันจอมกันเลยได้กู้ตัวแบนเอาจนอับบัดชงไงไปจะได้กับขนมปฏิญญาได้อัดเมนทัวจังตื้อโดยจะอัดการตอนปปุตจังพระองค์สัมได้ประทุนนั่งมาเชิมประเทศสัตว์โลกเตอร์ปัจจันตประเทศไงไปมันเมียนการศึกษาโยดังตัวทูอัดบานโดยการอัดตอนประปุตโดยขณีได้นะให้มายังติดประปุตบานตระประกาศสัมได้ทูแต่สัตว์โลกขาดเมาสกุลวิกลวิกาสมาระได้โกทลองนี่อัดบานลือสัมเลงทูนะดังจังโดยอัดบานการตอนประปุตจังส่งไปแต่บ่อองเนื้อจึงโง่กันคลุนไอ้ทลองน่ะสนับอดลือมันดังท่าบ่อองสมได้ทำไปจีอะขันนะอะสมัยเด่นจังเปลได้เหมือนบ้านตัวทัวนั่งชราอันจังน่ะให้ไม่ยางเตียนโน่ปปุตบานตระประกาปทัวปันแต่คลุนไอ้การเนื้อคลองตะโกนไม่ชาแต่ไทยอดมีนสถีอดบ้านตัวเนื้อประทัวเราบอกเปรียสมัยสามปุตอันนั้นชั่วโมงท่าโดยการอัดตอนแบบปุตจังน่ะเรื่องอัดจูบอัดไอ้นั่นคือแบบวิจารณ์เรื่องจังน่ะไอ้ไม่ย่างติดก็ชั่วโมงท่าจะอักขณะอักสมัยได้คือครูนไอ้ยังเมียนสถีหล่อกลัวความเมนจังโรซาบาราเมนแต่จิปเป้ไปเรียนได้อัดเมียนเปรียสมัยสามปุตหรือก็โทรบอกว่า
จังไปพบโลกนี่เปิดแต่อัดเมียนทัวปปุ๊ดยูยูเจียงไปเมียนทัวนะไปเมียนทัวเออเทหะแต่ไปอายุแผ่นใดนี่ไปเมียนทัวสมาหนึ่งมันเบื่อยังกึศเพริโรยในไปเวลีมันอายสมาหนึ่งมุ้ยเพริโรยในไปเวลีในแผ่นใดนี่พองแต่วิปรูอายุแผ่นใดนี่เราเรียนรับเก่าชนะไหมเนาะไอทัวร์บอกว่าปุ๊ดนั่งเมียนไปคลาคลาแต่ปนเนาะจังมันบอกอังสมได้ถ้าปุ๊ดทุบปาโต้จะตุลโผการก้าวในปุ๊ดจะการกรอให้สัตว์ทอมโมปารมะตุลโผปุ๊ดทัวร์นั่งก็สัตว์ต่างหลายบานด้อยกุมรอบานด้อยหลุมบาตุลเพียขณะสร้างปัตเตการบานตอนขณะในทัวร์ได้ติดจังนั่งก็สัตว์ต่างหลายบานด้อยหลุมบามันสมบูรณ์เท่นะเนี่ยคือจะไปเวลีดอยจราได้มันอาจูปุ๊ดทัวร์นั่งไงจังบันเจตมาชงอลปีได้ปองตระจมุยปีเข่าต่างหลายเปิลมวยนั้นปองบันโยปะหอบอกปองนั้นติดจับทุลีสัตหายโรยจ่อติดเลือดแผ่นใดเวงเตอร์มัดซัวปีเข่าต่างหลายทำมันเดียปีเข่าต่างหลายเนื้อมือตาทุลีได้จอบจงกระจอตัดหากวดเนี่ยให้น้องทุลีนอนเลือดแผ่นใดต่างมูลตาหน้าจราจีงบางวิเคราะห์ต่างไรกระดับตัวเท่าบอกอังไอทุลีได้ชอบจงกระเจาะบอกอังนั่งติดนะมันกู้นั่งโยตุเปรียบจมูกนั้นทุลีนั่งเลือกแผ่นได้ต่างมูลไรบางบอกอังตราธรรมเนียบวิเคราะห์ต่างไรตรายเฮยสัตว์โลกได้บางตัวตูทัวได้ตัดหางกดสัมได้นั่นคือติดเมียนประมาณประหารนั้นได้ได้ชอบจงกระเจาะนี่ไอสัตว์โลกได้เหมือนบางโยดังไปทัวตัวตัวโทอัดบ้านหรือก็ทำเหมือนบ้านเตียงติดจีสดับมันไม่ยอมเอาแปะดีไซน์ขนมประตูนั่นคือจานโดยทุลีนเลยแผ่นได้เตียงเตียงมูลให้ทำไมเจ้าช่างหรือตกบอลน้าก็เคยเหยียดยมสดับโทตกบอลน้าก็เคยเหยียดยมสดับโทไม่ก็ทานเนี่ยสดับโทติดนะวันที่ยังปริบเทียบเลยปีพบโลกเมื่อเนี่ยได้อัดสดับโทจานนี้จานนั้นนั่งแต่มนุษย์จะมุมสัตว์ติดนะบานโยโลบอกอังสัมไดนั่นคือถ้าปิดปกติน่ะบอกอังอัดเมียนอ่างทำเมาโยสัตว์โลกต่างอ่ะแต่ยังไม่เจ๊คือถ้าเปียปิดเด่นจังมันถ้าเอาเอาไว้ได้จิกาปิดเนี่ยเว้ยมันเม้นจิกาอูดอ่างเว้ยมันเม้นจิกาสัมไดรึถ้าคลุนบอกอังนั่นคือถ้าไอเมานำสัตว์โลกไอโยเตอร์ปีบีพบโลกอ่ะบอกอังเลยยิ่งตรองจังสัจจังเว้ยอามตาเวชาเปียปิดคือจิเปียมันสลับตัวใบจิเนื้อขนมมนุษย์ดัดติ๊กนึกรูปนึกชื่ออย่างไม่กระด้อยการนั้นนะบรรยุลนึกเปียบอังคือระเบียงเป็นชัดมันสอบสไดกร้อยนะมันสงสัยมันท้าจันเบาปองไอ้ดอยปากานะปูปองปฏิกาปิดนะเอาไอ้ตัวเปียนั่งจีเปียปิดโดยเปียได้ปองสมได้ท่าศาสนาหนึ่งเตอร์เรียวเตอร์รอยเตอร์นั่งปิดประกอบอย่างเหม็นนั่นมันเหม็นนั่นนะมดตุกท่าโอ้ไอ้ปูศาสนาหนึ่งจุ่มราอันตัวนาติดเต็มปูโปรเวดดอลเปย์เวลีโดยเฉพาะกิมมุ่ยได้เวกันได้ตรวจตรองเวกันติดจ่าเตอร์จังคือท่าเวตรแต่ดอลนึกแกใบทะเลเตอร์เจธรรมดาจู่จุลจ่อจู่จุลหลังตีบมพดเตอร์แต่บัดสับเพียบดามนะนึงเตอร์เจียสางสองทำไมเจธรรมดาโดยเฉพาะคอมหรือกระชังจังเวตรแต่ใบเวตรแต่ไอ้คือท่านนะมาเอาทัวร์ไอเวตรเตอร์เจียทำไมเราหดหรือก็ดูเจียเรียงกายเดี๋ยวบางอย่างเวทเราติดจ่าตื่นเวทเราติดตรุตรมตื่นส่งไปแต่บางกายกายยังไม่กายบานอะไรคราวคราวปนขนมวัวลงอ้อยกงจะแก่เนาะลำสูดประมาทไอ้นั่นเวทเราติดตื่นกายสบายเวียนเมียนตลอดดอลใส่ตัวส่งลงไอ้น่ะเนาะยลนั่งไงคือทาบานติดติดไปกระดาษจังเตอร์นั่งไก่ก็ไก่เท่ามันจะทาไอ้ได้เอาโบลอยไก่นั่งไงจังเอาไว้ได้จีกาปิดนั่งอ่ะทำไมก็ชงเอาติดเถอะจมไม่ก็บ่อองเหมือนอ่างโดยศาสนาเดตีถ้าบ่อองดังเดตเอาช่วยสัตว์โลกอ๋อไม่ก็เรื่องแต่สัตว์เดมีนเอาปะในไซนั่งก็ฮับไอ้โดยเฉพาะบ่อองเหมือนจ้องช่วยเถอะหรือบ่ช่วยแต่เนี่ยมีนเอาปะในไซแต่ได้จังยังเราโยนที่ถ้าแต่สัตว์แบบไม่ได้ชุมท้าสัตว์เมียนอปานิอปานิสายนู่สัตว์เมียนอปานิสายคือสัตว์ได้ตัวตัวสนับเปียบอองนั่งนะบางเกออจังสนับพองถ้าอปองปรับเกอทำไม่ไม่เนี่ยนั่งไงโดยองกามุ้ยดาวไปโยนไปสกับเพียบไปชี้ชวนจังเนี่ยเตาเลียงได้อย่างนี้เตาเมียนบงกลอย่างนู่
miền bắc quân hơi nâng trời sầm át dạng này dạng nô anh nâng cứ miền sọc của phim là ban sát tại nét prom thôi tạm trên nét prom thôi tạm vì nó tới cả kịch tại đây luôn nè nè chẳng ai định nè hay khẩn nặng sầm mày nó miền tại mũi quất hay tại chạ cả thua thì mũi cứ bạn đều bật tê sở về xã cứ ban ca máu chom bật tê đã xóm cú nếu bật tê đã xóm cú cứ bật tê để miền sọc xóm thì phép miền chi và phép cực khoan sọc cực phép là o bò để bô nếu về hai thà cực khoan thằng o chi bị xe chi bị xe cứ miền thua rồi bỏ vào ăn thằng ấy rồi miền vào ăn ca nó về thằng ấy nó chỉ ăn mùi nè tí pi cứ sắp bỏ đi sâu và sang xe bạc rứ có sắp bỏ đi sâu và ní xì dào tên cứ bàn chô tư ả sáy chô tư sạp cúp nâng sạp ở đó nè miền miền thô chỉ tí chơi đặt là nè ấy sạp ở đó đi chơi ngủ đắng cứ bà sạm ả sạm bụt nâng ai sạp ngay mình miền bỏ ăn cùng nơi có miền thô rồi bỏ bỏ ăn nâng ai nè ấy cả ná ban sạp cúc ban ở sài chỉ mùi đường sạp bờ rót việt nam mình miền thu mùi tiết cứ ắt ắt sa mạc và đại thị ắt ắt sa mạc và đại thị nó cứ chỉ cá tụm co luôn trở tụm co chặt cây bị chà nó trở tam thua nằng ai dân ca để dân ban tập rất là o pro tập bát là o trầm trở tam sel tam tiền phi vật ni ập rum chặt ban prasicha cái lái cái ria kẹt tô sạ mô hạ ban nó dịch đấy xem để chạy play chặt từ ban mình xem san đôi cái lái đấy nó xem san rồi hốt đòi ăn cái lái tiền nó cứ cứ để xá ca sạp cục làm sạp vào đó nè hay ca sạp cục sạp vào đó từ bán về tôi từ bán cá không bật tết rồi xong cua nàng ai nè nó cứ chia với để ba chập bón dương ai mới khởi hay muối bẹ con giang sầm khăn nó cứ bọc bế chạy cả tạ phò nhật tà bộ bề cái tạm của nhà ta nâng mong bị môn mau dân bàn phở bôn đến phở bôn lọ sạp cục lọ phở bôn lọ bị môn mau bàn nó mà dân ca nông bà đại rút bà đại rút bà tê nông bà dân ca chuộp cho mùi sạp bà rõ cà nà chuộp sạp bà rõ bàn sạp thô bàn ca phì dôl bàn tùm quà chạy trời bàn tùm quà chạy trời nâng cứ thay mình toàn miền sớl chỉ nè miền sớl mình toàn chê miền trà kẹ chê thần à lẹ bong chui nè đợt tây nó cả chê chui nè chạy vô chặt tục đạn chân ta hư mình toàn miền ca miền và nhà bị cha rồi xong khai được thua ấy có khai tư chuyện nè chạy bị cha rồi nè nâng hai ta tầm con luôn trời nè hãy tìm bằng phật tới cái dân khơi ta với chi dịch đây sóc bật và cất rồi bỏ chi vật dân tại ca nam mình ban sai thua rồi bỏ xa vào đó có dân kịch thật đo để đáp chùm riêng với tôi để đà lên với tôi để ấy bàn sợ bài ngọt thế miên bây giờ vậy sao? Nè, ở bàn vô là đường chỉ bệnh này sao? Nằng chấn, tiếng buồn nằng anh kia hà ta chạy cả thua. Chạy cả thua mình này ta thua đầy vừl. Vừl từ ná, cứ vừl từ rô xịt đầy sốc xịt đầy chấm. Chấm ra đến, nè, xong nhận nhóm chì. Chì bây giờ sự thâm đến biến con buồn nâng ná. Con buồn nằng anh, nè, con buồn nằng anh nằng nom nhận nhóm tự can ti lùm lột tục đến. Nè, cũng chẳng ai bị thua rồi bỏ xa bỏ rõ. Nè, xa mai mũi bà hà nón bàn bần lơ. Bần lơ là anh bị bà hà nón nâng lúc ạ đại bàn đăng thua ấy xót. Đó bàn chô mùi chết bà xa mai xa mũi lúc đăng thua, bị ruột thua. Lúc xa bái chất lộp. Đó là xa bái chất lúc ưu tiên làng thạc bỏ bất bỏ ông đây chẳng đoán. Nhưng bà ông kết thà con lại gian là mất nâng cư miên đầm lấy bệ cẩn đa là nây xa xa nạ prom và chạy dạ thua. Mình nên thật bảo xa xa nạ prom chạy dạ thua miên đầm lấy mở rối. Con lại gian là mất nâng miên đầm lấy hà sập. Bạn rõ ông bạc đề xa thật cùng lao dạ nón. Nẹ cùng kịch dạng đi lao. Tam bích. Con lại gian là mất nâng xa xa nạ prom và chạy dạ thua nâng cư miên đầm lấy xa mạ ở khỉa. Nên xa mạ ở khỉa ná. Ở vì bố có là gian là mình đang anh cứ chỉ nét nôm nữ bố mà chả để dạ thua nóng mà ao dường chẳng bỏ anh ơi tầm lấy từng bí nóng xe mà nóng tầm đó anh ấy đôi chiên cầm nọp trọp nóng hơi đừng nét bằng hai anh cầm nọp trọp chẳng cứ thà nét từng bí nóng cứ trang tìm biến côn xe mà nóng bà ọt miên nét bằng hai anh cầm nọp trọp có dân ọt anh cầm nọp trọp nóng đà nè cứ bỏ anh phạm chẳng thà có là gian là mình cứ biến tầm lấy xe mà nóng
xa sân nạp phần mà chả đi dạ thua nâng từng mưu lên nè hay cơ dân bậc bạ rô thạc coi là dạ mịt nâng dạng ná xong mà dân dột thua sẽ đạp ở rương ra bây giờ tây tạc ca nâng thua ở khuôn dân nâu chất kịa cất nâng mà nô đà lo lo tạm thua để dân bàn sạc xa bàn sạc đạp chân tờ nè chân ca đi bà đọc bà thô màu nâng ngày ní có xong cua đào nộp bê vì lìa tay bà nè ánh xô mạ nô mô tình yê nè chị mày đang tiệt thì mình em bị sri này cũng đó lớn nè bạn một chút nhiệt nhôm nơi này vật mai Canada Montreal được ngày đọc rồi khai trẻ năm lấy ai cả sạp bút sạc lại bị bón phần rồi hà sập bay đến trăng đến ngày tì bầm buồn ngày sập khai mấy xa cho năm bị bón đọc nè hay chia ngày đầm bốn hay chẳng đăng sân nông bố nhận nhôm chẳng ngồi thamát với ấy khát màu nâng chẳng chẳng bán ấy khát nâng bán sắp đặt cả nghe thế ấy ấy nó không biến đấy cả nghe nó chẳng ngồi thamát với ấy đại thua nó đại thua mạch tử nè đặc biệt mạch để chọn bàn đó đấy chọn bàn chỉ phải chạm thằng ấy rồi có dạng mạch chạy nâng lên nhiệt nhôm sản phẩm bộ tất nè Tôi phải ổn khí chỉ bước bỏ đi sát mà bỏ khai ta là bàn ấy xong bộ bỏ nó đã được khôn chìm chạy trong bản áo tự đặt khôn chìm nhanh ở Âu và Paris còn đặt ngọn ở đây thì không thể nào được ổn khí nên đào từ sài lưỡi nhiệt nhôm vinh là ta nơi sọc nâng tình này mong na để ảnh chơi chụp chung nhà bàn đó mong na để lọ sập rạp từng ngọc nia lời con ôn nhạc thơ ca sông ao nhạc nên là nàng hay chọn riêng vì ấy đấy để chọn á đấy để dùng chọn vì ấy vâng xa thủ đấy nè ở đây tới về với liền nắng ban để bạn ra ngày nó có bàn đây chân dân riêng nhật nhôm ai sẽ xây bàn cho anh kia ai sẽ xây bàn đấy cứ có riêng nhân viên bờ ta xây bán hai người ta xây bờ ta xây bán mà sẽ xây chậm ô chạy cứ có dòng mấy cứ có ta ô chạy lươn đấy chân đấy nâng chân có bàn ô xe cổ cổ lên á, xe cổ cổ tới chẳng phải vô tạm cái đó như chẳng miền slide đó, miền projector bờ miền projector srul nâng à và lời xe sẵn tới chẳng á hay cổ thay chập vì ngày nào tới chẳng đây, nâng ngày đến ngày sọc sọc xài người ta nâng anh chân gặp bạn đây nè chân dân cầm nọt bạn thấy ta dân riêng à bị thom bị đau từ nữa bị chật từ hay
cao cầm nón cứ chập đang bị ngày chăn nên chăn thì đập pi nữa thì đập pi đập môi nữa thì đập pi chập bị mao ông bầm bầm giúp rồi hốt đam mao ông bầm bay cả là giúp mao ông cả là nè nên chẳng khai đi còn là dừng nạt khnì chụp chung khnì đến nè mà phiền nên có miền ở cả sân đây và thu bây giờ bây giờ tam ca để che đằng khạc là mình chỉ che ấy nà nà để con được tham ban che đằng khạc là tam ở bây để ban sắc xa ban kịch ban bị sao chẳng từ nè bây giờ nhôm có trâu triêm đây xong bay miền cả đá cứ dân trâu miền sập hư nốt đó nốt bục nó sầm rập cọt cái này nè để sầm khăn sầm khăn ai xả su trung bình phải nhà xây xây bàn về điện sâu nè nè hay long ca để dân chăm che vật thô nó về tôi để miền về long quỳ điện chẳng ai để bà con để thà sẽ đáp tam bồn tam ấy tịch tuổi nó có mình ai chắc đăng vô mê tịch ca sẽ đây ở thị bài ấy bàn sẽ bạc lọ nè bà tam bốn cứ đời dây dàng ná tôi tam ở xìa sài mà chắc bốn tôi ở tạp bốn cả tình yêu trơn này dây bị cả tình yêu trơn tệ khả năng nộp tiền tới trơn này dây bị cả tự bốn thôi dàng ná vô tôi hiệt lực thua chứ đâu máu có như vậy đòi ruộm ruộm sở rộp ruộm bị sang kha đã thua mà tiên chỉ tục chỉ anh ta ấy chẳng tờ để thảo chỉ bạc lót về tôi thì miền bê lần quay riêng đang quay riêng quay sạc xa tới miền nẹ chết đắng xa là đê xa cái chạc nè tới chùm ra ơn ca chết đắng đắng bàn nè hay xin khâm thả mùi khai nâng nhiệt nhôm bột bà sát khom sạc xa riêng sâu tới các bạn khơi nhìn lư lạc lạc này bật hồ đến rùa ca để chô tự đoàn bộ bột sát xa ná cư trâu chô tự đoàn sâu sâu mà thị bà nhà đôi thầy đại địch ca và đại dịch quân chào bà bạn miền thầy đại địch ca chẳng ca chô được can sát xa ná nâng và sẵn bà chô tớ đòi mình miền sự thi, mình miền bà nhà y tế có mình khó bị xa mau chân à để nơi cả lại anh tì vọt rồi có cả lại anh bụt sạch thàn chô tớ đòi mình miền sự thi đôi chỉ niên chanh cha y chế đào nâng chô tớ đòi đá khơi nhìn tương bà đà xa mà xàm bút bần tay mình bàn cổ rốt mình bàn bồ chìa bà tớ chìa thơ căm nằm ở miền sự đầy cả đào cả hai đọc luôn này nè chẳng dừng qua pi quân tập hiệp ở vây mũi bạc lo mình men còn tài lư kỳ thảo và nâng lọ nè nâng lọ nè đòi mình đăng khuôn ai nhai dừng prapra đòi sợ bài chật nó thế nè rồi có kỳ bạc sắc con bị chia lai vây mũi kỳ uất bị chấm nét đăng riêng nơi tin năng thứ việc ban lọ ban chấm nét đăng lọ mình lư sang nông chỉ biết mình mình còn thể chơi tụ đào mơ mình còn thể chơi từ bộ cam vị thị ba mà phê đã dừng ở sắc xa scroll thả sờ là nó về miền tầm lại phần ná có ở đây giang nam mình của Phật sát na có đôi khi anh chẳng thể cứ chỉ sát na để tới sắc xa chỉ tầm khăn nơi con ông sát na đợt tới cứ cây vô chìm nư chỉ tầm khăn nè tại khả năng bà Phật Thật Sát Sá cứ vô cả sắc xa chứ xâm khăn nè để miền sạch thề phóng miền bà nhà phóng nè khả năng ân trì thô nè khả năng bà lệ thô nâng miền cực vấn đề tập bốn trong miền sạch thề sạch thề nâng thông đai mẹn thật tội nạ thế nát sạch thề sạch thề nâng cứ riêng tục tục muôn cây lộ hột mơ sạch thần trì về địa nhân trí, sự tình trí, sự ma thân trí, bản nhân trí, cái đại đại sự thiền năng khẳng mục, đó từ bảy lẽ thốt đại sự thiền năng tiệt, sự thiền bảy lẽ, về địa nhân bảy lẽ, sự tệ bảy lẽ, sự ma thị bảy lẽ, bản nhã bảy lẽ, khănong sập, khănong ariyatrap, đại sự thiền năng môn kệ tiệt,
nè sự thiệt thần nè ấy bàn màu cha kia thần nè xây lại thần nè ấy chẳng màu thì nè ấy nơi không sống bát đại chia sam bà ra gì cả thập bị giao ấy núng đã sự thiệt mục tiêu đấy đã sự thiệt sam bờ ti nè cứ đã sự thiệt nó màu tiệt nè sự thiệt sẵn cha kia bà nhà đã màu chẳng vì bố nó không ăn tận đây này thù nâng trong để dây vì thôi là vậy mối cứ sầm đau từ lời ca chưa chạy đến đời chia bố thì để cho cô má đại châu từ rô bây giờ miền bắc phía xa xưa bỏ ông thà bỏ bớt bỏ ông đã chìm ra ấn ta nẹ để bàn châu một căn sát sanh đi sắp để bàn sầm rạch cô đau ta mà vậy để luôn bạch na cột vàng rứ đội khnề rứ ở tại châu một căn bậc bồ sát sanh nâng sắp để bàn sầm rạch bây giờ cột khnề rứ bạn bây giờ mình phải bảo ông xua to từ quên sân đến bố bố xùm nô khá trâu chá lời xùm nô khá trâu xua đến xua tức là đốt dạ ca chá lời dạng đài bảo ông xua thà mà nếu đi chơi của má ta nẹ chìa nẹ bằng hạt mò tầm rầy rứ mò tầm rầy nâng nẹ bò nẹ bò tầm rầy nè nẹ bò vừa lán ngào driver nè bà bò và nô nè bò tầm rầy hay tầm mò tầm rầy nè tẹ nè ấy nắng nè men bằng riên tầm rầy bằng riên nè nè chạm tầm rầy nè bò tầm rầy về chế cơ mà nâng thà cái cơ mà nâng cạp tù thà bật được chân men bà ông ấy ban bà ông xua thà bà con sa đại mở riêng vị thi chạm tầm rầy mở riêng vị thi bò tầm rầy nâng chư mà nô chân cho ô đến nô chân cho ô mình cơ quan cơ ta nông cách càng nghề ta nẹ bằng riêng chạp chạy thế thọ thế thế cho bà nẹ chô màu nâng ọt chư nẹ thế ọt chư nẹ ai gì nẹ bằng riêng thế thế miền thì ca mơ nghe mình chưa mình tục chất ta nẹ bằng riêng chạp chạy thế thật nó có mình nghe chạy đại bố về ọt tục chất cơ rù rái rừng ấy đại mình để chạp chạy nộ nè hãy xưa tiệt thật chó bà nẹ màu riêng nâng chỉ nẹ miền mê di ẩm nuốt uột an biệt chỉ mơ nghe khơi đặc luôn ấy nó bị che hơi hơi chẳng thứ lẽ bột trà ăn tiệt ta vẫn liên chạp che thế thà ọt đẻ nắng không nghe che hay bọn xua thì ta chớ bạn nhẹ châu mà riêng nắng chưa mà nô chư lịch trà ăn rầm rầy ri như rầy sau cặp hiệp mình là o ta nhẹ vẫn liên chạp che đẻ thành nó gọi là tầm nghề chạy thì ra vì chữ làng chi tầm rải gầm ruồi nè hãy cho bên nẹt mò riêng nâng chi mình nuôi là nguồn khai ớt đăng ấy so nâng à là nguồn nâng là nguồn ớt vô cái ca ấy tổng ớt mò riêng chạp chạy thế thành nó còn nghề chạy ban bọn khai từ bên thời gian là mình nẹt để cho một căn sát na tật thà cuột nấy có đôi khi thì mỗi cứ tới từ mình sẽ thấy chưa chạy thêm một đoạn thêm chưa chạy từ lời ca tra đăng được bỏ bỏng thật hà cả tạ phù thị sẽ thấy cứ chưa chạy tục chạy chân tùm nục chạy nâng lò đáy có vấn đề tục chạy đã trở đó chân bàn môn nâng phở vầy mối kỳ trời ca phù rộng biển nè dùng bay tại trời sắc xa lại na chia bị chia lâu lâu cả đời chớ có cái từ sau chia đều và một bộ đầm miền nó người bán chả ăn thiệp nè.